Егор Неймохов оҕо сааһым түгэннэрэ Сиик буолан симэлийбэтин Алта таастаах кыра түннүкпүт кырыаран хаалбыт, өстүөкүлэ кытыыларынан халыҥнык лоппоруттар муус быыһынан курдаттыы ыйдаҥарар көҕөрүмтүйэр таас нөҥүө ыалбыт оҕонньору Дьөгүөссэни көрөбүн. Бу ахсынньы аам-даам тымныытыгар кыһаллыбакка хааман-сиимэн, хадьыктаан, тэлгэһэтигэр тохпут иһэр муустарын кыра гына быһыта сынньа-сынньа дьиэтин ойоҕоһугар таһар. Дьөгүөссэ оҕонньор үлэһитин сүрэҕин бэлэһин олус сөҕөрүм. Халлаан саҥардыы сырдаан эрдэҕинэ, үөл дьүөлгэ от тиэйэ баран уу чуумпуга сыарҕатын тыаһа кыыкынаан эрэрин истэриҕин биһиги оскуолаҕа барыыбытыгар оҕуһун хайы-сах булгута мас хайытан бардырҕата турарын көрөҕүн. Ийэтэ атаах оҕото, уубун хаммакка уку-сакы саллаҥнаан иһэрбин көрөн саҥаллайар: «Хайа куоса, үөнэ бардыҥ дуо? Ха-хаах!» Дьыбардаах салгыҥҥа сүр эрчимнээхтик күлэн сатарыппыта ыраахха диэри дуораһыйар. Кэргэнэ Аана эмээхсин сытыары сымнаҕас майгылаах, оргууй аҕайдык саҥарар аа-дьуо сылдьар. Самаан сайын салаллан кэллэҕинэ дьиэтин иннигэр тэлгэһэҕэ олоппоско олорон олус долгуйа-уйадыйа уһаайба нөҥүө Хордой ампаарын кырдалын уҥуор чэлгийэр хатыҥ чарыҥа дуулаһар, тула локуора от өрө анньыбытын быыһыгар аһыҥалар чардырҕаһаллар, кыырпах да былыта суох күп-күөх халлаантан күн уота харса суох сырылатар, Аана эмээхсин үөрэ-көтө сипсийэр. Сайын барахсан үчүгэй даҕаны, онтон маҥнайгы хаһыҥнартан хатыҥнарын сэбирдэхтэрэ саһарбыттарын, от-мас хагдарыйбытын көрдөҕүнэ оҕолуу курутуйара, хомойоро. Оо, сайыммыт барахсан хайыы-үйэ ааһа оҕустаҕа тугун хобдоҕой. Кинилэр тэлгэһэлэрин ортотунан көтөн дайан истэхпинэ намыын саҥа унаарыйда. Куоса, тохтоо эрэ! Мин хорус гынабын. Аана эмээхсин сарай күлүгүттэн тэриэлкэ туппутунан аргыый аҕай хааман сайбаарыйан таҕыста. Ханна бардыҥ? Оҕуруокка ийэм аҕабар өйүө ыытта, ону илдьэбин. Үөрэҕиҥ хайдаҕый? Үчүгэй, эмээхсин алаадьыны уунар. Мэ, бу алаадьыны тоойуом, сааһыҥ хаһыҥ буолла? Саас уоммун туолбутум. Оо, 10 саас, Аана эмээхсин саһархай харахтара сырдаан ыларга дылы гыннылар. Мин эмиэ уоннаах эбитим буолуо дуо? Олох түргэнник да устар, син биир сайын ааһарын курдук. Куоса, хаһан эмэ маннык кырдьаҕастар бааллара диэн санаан ааһар буолаар дуу? Эһиги аныгы дьоннор олоххут биһигиттэн атын буолуо турдаҕа. Ол эрээри биһиги да олорбуппут. Чарчыстыбыт сылаас ытыһынан төбөбүн имэрийэр, былыргыны ааспыты санаан хараҕар курус толбон түспүт. Сыллар ааспыттара, Дьөгүөссэ да, Аана да күн сириттэн букатыннаахтык бараахтаабыттара. Биирдэ аҕабынаан оттуур ходуһабытыттан истэхпитинэ кырдал ортотугар отунан саба үүммүт өтөх оннун көрдөрбүтэ. Итиннэ Дьөгүөссэ оҕонньордоох балаҕаннара баара. Былыр Аанатын күрэтэн манна аҕалбыт. Ол хайдах күрэтэн? Ааната кэргэннээх эбит этэ, ону Дьөгүөссэ уоран күрэппит. Сүрдээҕин сөҕө истибитим. Күөх оту тосту үктээбэт сэмэй холку Аана эмээхсин оччолорго кынтыа кылыс кыыс сылдьан бу кырдалга күрээн кэлэн хайдахтаах сөҕүмэр тапталтан былыргыга улахан айыынтан Айыынан ааҕыллар итинник хардыыны оҥорбута буолуой, ол да иһин этээхтээтэҕэ биһиги да олорбуппут диэн. Үөрэх суоҕуттан сурукка-бичиккэ киирбэккэ, өбүгэлэрбит номох буолуон сөптөөх төһөлөөх кэрэхсэбиллээх олохторо-дьылҕалара сиргэ киирэн сиик буолан симэлийбиттэрин ким ааҕан ситиэй. Барыта миэнэ. Оскуолаҕа киириэм иннинэ быһыылааҕа, Өксүүкэй күөлгэ далаһа тумсугар олорорбун өйдүүбүн. Далаһа икки өттүнэн хомус, боруу тыалтан долгулдьуйар уу иэнэ тохтоло суох дьиримниир. Уу түгэҕэр үүнээйилэри быыстарынан мундулар күлгүлдьүһэллэр, килиэп бытархайын бырахтахха сүр сыыдамнык үөһээ элэстэнэн тардыалаһаллар, ол аайы кыракый иилэр ирбинньиктэнэн иһэн симэлийэллэр. Кэннибэр солуур тыаһа лаҥкыр гыммытыгар эргиллэ түһэбин, ыалбыт Мария Евсеевна солуурдаа солуурдардаах оргуһуоҕун сиргэ түһэрэн эрэр эбит. Кини уола Сашка эбэтэр дьонноро таптаан ааттыыллара иҥэн хаалбытынан «Боттуос, миигиттэн 2 сыл аҕа, биһиги күннэтэ сэриилэһэн тахсар этэрээппит хамандыыра, өстөөҕү ытан тиҥийэ сатаан баран ол-бу хаарбах тимиринэн, дүлүҥнэринэн, хаптаһыннарынан оҥорбут бөҕөргөтүнүүбүт кэнниттэн кини ойон турара уонна хаһыытаан бытаратара «Атаа-куу!» кэнниттэн сүүрэн сарымтахтанарбыт. Үөт хатыҥ күлүгэр кирийбит ынах сааҕа, тэллэй баҕа батаһа, гитлеровецтары харса суох кыдыйарбыт. Хайа Гоша, тугу көрдүҥ ити? Мария Евсеевна ыйытыытыттан санаа ситимэ быстар. Мундулары, бу Өксүүкэй ким күөлэй? Миэнэ. Оттон ытык тириитэ, мин саамай элбэхтэ оонньуур, көрүлүүр, олус сөбүлүүр, таптыыр күөлбүн сэрэнин-сэрэнэн ыйытабын. Миэнэ. Оттон сиибиктэлээх, хомойон куолаһым титирэстиирин биллэрбэккэ кыһаллабын. Миэнэ, оттон тураҥнаах, адьас ытыахча буоллум. Миэнэ, оттон аттаахаан, саас аайы эрдэ сөтүөлүүр чалбах курдук чалым-чолум быыкаа уубун саныы биэрэбин. Эй, чэ, аттаахаан эйиэнэ да буоллун. Ити хаар уутуттан эрэ үөскүүр куруук буорунан будулуйар элбэх үөннээх-көйүүрдээх чалбаҕы анатан, соччо-бачча үөрбүт көрүҥүм суоҕуттан куһаҕан буолан турарбыттан быһыыта Мария Евсеевна күллэ. Оонньоон этэбин тоойуом, бүтүннүү эйиэнэ буоллаҕа дии. Күөллэрдиин, үрэхтэрдиин, тыалыын, хонуулуун барыта. Онтон олус үөрэн, далаһанан аҕыйахта үктээн, туораан, чараҥы быыһынан тыргыллар ыллыгынан сыыр үөһэ дэриэбинэҕэ маҕыйа-маҕыйа тэбинэбин. Барыта миэнэ, барыта миэнэ. Онтон ыла элбэх көмүөл мууһа Алдан эбэнэн устан аастаҕа, атын үгүс көлүөнэ кырачаан оҕолор Өксүүкэй кытылынан хаамыстахтара. Ол эрээри мин төһө да 40 саас кирбиитигэр үктэммитим иһин сайын аайы Мэҥэ Алдаммар тиийэн күнү быһа күүскэ оттоон, сөрүүн ампаарга сылайан-элэйэн утуйан туран баран кумааҕыга тугу эрэ санааҕар син табыллардыы бооччойон бүтэрэн халҕаны тэлэччи анньан, долгулдьуйар сирэм күөҕү, лагласпыт хатыҥнары кууһан ылыахтыы илиибин даллатабын уонна кырылыыр кымыстыы чэбдик салгыны түөһүм муҥунан эҕирийэбин итиэннэ төлө биэрэбин. Барыта миэнэ! Ырыаһыттар Кимиичэй бөдөҥ-садаҥ бэйэтэ босхо-босхо үктэнэн куруук туох эрэ көлөһүн аллыбыт сүүһүн соттон кэбиһэ-кэбиһэ бөлөхтүү үүммүт долохуна иһигэр туруорбут Беларусь тракторы эһээри быаны тардыалаан сыбырҕатар. Беларусь күөх буруонан сөтөллөөт соҕотохто сүр ахсымнык барылыы түһэр. Кириэс Халдьаайыга алтыс кылааһы бүтэрэн ахтылҕаннаах Мэҥэ Алдаммар бэҕэһээ кэлбит киһи мин ону сонургуу одуулаһа чугаһыыбын. Хайа доҕоор, үөрэххит бүттэ дуу? Бүтэн, хаһан кэллиҥ? Бэҕэһээ. Чэ бэрт, бу Алдаҥҥа уу баһа киирээри турабын, хата эн барыс. Үөрүүнү кытта Беларусь үрдүк кабинетыгар хатаастан тахсабын, кырдал устун бытааннык тарылатан, хордой ампаарын ааһан иһэн кимиичэй уруулу миэхэ туттарар. Аны эн боруобалаа, бу курдук, бу курдук. Кыратык көрдөрөн үөрэттэ, син уруулу кытаҕастыы харбаан Беларусь кабинетын аллараа өттүгэр баар түннүгүнэн көстөр биир көлөһөнү кыраҕатык кэтиибин. Ол көлөһө суол чэрчититтэн туораабытыгар туораабатыгар кыһаллабын. Улам эрдийэн бардым, киһим ыллаан киҥкинэтэрин истэбин. Арылыйар кустук дьэрэкээнин курдук хахсыйда аһаҕас түннүгүнэн таһырдьа силлээтэ. Айахпар бырдах киирэн хаалла диэтэ уонна ыллыыр. Аары ылыйар кууһустук дьэрэкээнин кууһурдук. Бу үлүгэрдээх модун көлөнү хаамтаран иһэрбитин Иһэрбиттэн, хамсаныыбын имигэстик истэриттэн киэн туттуу түөспүн толору киэптээн үөрүүбүттэн ким ыллыырыгар кыттыһан, баһыгар-атаҕар хаһыытаһан хаалабын. Аарыылыгар куустук дьээрэкээнин кууһурдук хортуоппуйу харайар уһун субурҕа дьиэ анныгар баар быыкаа ууну кыйа айаннаан иһэн сыыр иҥнэритигэр кыайан салайбакка соҕотохто туора бэрдэрэбин. Арыылыйар куустук дьэ ырыалыын тыраахтардыын тэҥҥэ умулуннулар. Кимиичэй мөҕөн-этэн дьаҕарыйа барбакка тыраахтарын хат үлэлэтэн оргууй аҕай кэннинэн астаран суолга таһаарда, салгыы айаннаан тэрилтэбит. Ону кытта ырыабыт эмиэ тилиннэ. Өҥүрүк куйааска нусхаспыт-нуоҕаспыт хатыҥнары, Алдан эбэ кытылынааҕы эрбэһин аартыгын киэҥ нэлэмэн бааһынатын үрдүнэн тыраахтар тырылас тыаһыгар доҕуһуоллатан Кимиичэй сөҥ куолаһыгар мин хатаннык чаҕаарарым холбоһор. Арылыйар куустук дьэрэкээнин кууһурдук. Тустуу. Бүгүн ыһыах күнэ. Дэриэбинэ дьонноро бары ким сатыы, ким кырдьаҕастар велосипеды ааттыылларыныы тимир атынан үтүө-мааны айылҕалаах ыһыахтыыр сиргэ собустулар. Мин уулусса уҥуор олорор доҕорбунаан Колялыын Күн утахтара тыргыллар чараҥы быыһынан эдьиийдэрбитин саппай уопсан иһэбит, эр дьон элээмэлэрэ буоламмыт саамай сэҥээрэрбит илии-атах оонньуута. Ол иһин түһүлгэҕэ тиийэн дьоммутун кытта олорсон иһэн күрэхтэһиилэри дьаһайар судьуйа көрөөччүлэри ыҥырарын истэн саҥата-иҥэтэ суох онно тэбинэбит. Кырдалы төбүрүөннээбит дьоннор быыстарынан үтүрүйсэн-хабырыйсан инники тахсабыт. Туостары тэлгэтэн кылыйа сылдьаллар, хас киһи ойдоон аайы тэптэрэн биэрии, ытыс тыаһа, сорох-сорохтор дүлүҥ курдук үөтэлээбэттик түһүөлээн лиһиргэттэхтэринэ күлсүү-салсыы. Өндөл күөх халлааҥҥа көстүбэт күөрэгэй ырыата тохтоло суох дьырылыы кутуллар, бэрт чугас кэҕэ Үрүтүн үөһэ чоргуйар, соторутааҕыта түспүт ардах кэнниттэн сииктээх салгыҥҥа тыллыбыт от-мас дыргыл сыта тунуйар, бар дьон барахсан күннэтэ күүтэр түбүктэрин умнан, үөрүү-көтүү кынатыгар куустаран маннык кэрэ кэми самаан сайын салаллыытын көрсөллөрө үчүгэй даҕаны буоллаҕа эбээт! Биһиги сүрэхпит эмиэ дьоллоохтук эппэйэр, таһынабыт, тугу эрэ хаһыытаһабыт. Ол кэмҥэ күтүөппүт Баһылай Көстөкүүнэп кылыйаары таҕыста. Кини эдьиийбитин Тамараны кытта университекка быраас үөрэҕэр сылдьан саҥардыы холбоспуттар, онон Баһылай кэргэнин, дьонун-сэргэтин билсэ, сирин-дойдутун көрө аан маҥнай Мэҥэ Алдаҥҥа кэлбит. Баһылай сүүрэн тибигирэтин кэллэ да, бэрт чэпчэкитик кыыралдьытан бастыҥ көрдөрүүнү хас да хаамыы хаалларан буурдаан буурҕатан бурҕатан кэбистэ сөҕүү саҥаллай күтүөт атаҕынан лаппа кыанар эбит ээ мин ааҕарбынан биир ойууну өссө итэҕэс оҥордо хайалара эрэ омуннаан төлөннөөн көппөҥнөтөр куоракка да биллэр бастыҥ кылыыһыт үһү мүһэ биһиэнэ буолла диэн саныы-саныы харса суох таһынабын куобахха ыстаҥаҕа да баһылайга чугаһыах киһи көстүбэтэ күрэхтэһэр уолаттар хайдах эрэ санаалара түспүт курдук куота күүһэ суох ойоллор да ырааппатылар аны тустуу суйуо биллэрэр хапсаҕай Ыйааһынынан араарыы диэн суох. Сири тарбаҕын да төбөтүнэн таарыйбыт киһи хотторор. Ити кэмҥэ Колям чахчы соһуйбут саҥатын истэбин. Оо, мин аҕам. Көрө түһэбин хагдаҥ эһэ икки кэлин атаҕар турарыныы Коля аҕата Борокуоппай түөһүллэн кырдал уҥуортан даадаҥнаан киирдэ. Тобугар тиийэ сыһар хара туруусугун тимир боробулуоханан курдаммыт Борокуоппай ити Истиин, түөстүүн биир күрүс эт лахса томороон көрүҥэр дьүөрэлэспэт сайаҕас дьэллэм үтүө майгылаах, кими эмэ мөҕөн этэн эрэрин хаһан да истибэтэҕим. Тугу баҕарар тугу сөбүлэһэ охсор элэккэйинэн кэпсээҥҥэ киирбит киһи сөп-сөп дии охсуо Борокуоппай ол кэнниттэн эрэ туохха сөбүлэспитин туоһулаһыы. Бэйэрээн тугу эттиҥ? Бэтэрээ эҥээртэн Борокуоппайтан итэҕэһэ суох көрүҥнээх биһиги аймахпыт Тараас дыгыдаҥнаан киниэхэ утары барда. Икки буулаҕа бухатыыр дьоннор чэй диир диири кытта кырдал ортотугар хапсан ылан холоруктаспытынан бардылар. Мин айахпын атан, тыынарбын кыатанан бу саха мөҥүрүөн бөҕөстөрү киирсиилэрин көрөбүн, сүһүөх, сүһүөхтэрэ лачыгыраһар, аҕылаһа-мэҥилэһэ утарыта анньыһан, мэктиэтигэр сииктээх күөх кырсы сорох-сорох сиринэн тоҕута тирэннилэр, баабый быччыҥнара үллэриҥнэһэ күүрбэхтээтилэр. Аанньал көтө сылдьан кыыстаах уол сүрэхтэрин таптал оноҕоһунан курдаттыы сүүрдэр дииллэр. Ити кырдалга бүтүннүү кулгаах-харах иччитэ буолан борокуоппайдаах тараас хапсыһыыларын одуулуурбар мин сүрэхпин тустууга таптал иэйиитэ курбуулаата быһыылааҕа. Сыллар ааһан истэхтэрин аайы ол таптал сөҕүрүйбэтэҕэ. Республика хаһыатыгар бэчээттэммит маҥнайгы ыстатыйам тустуу туһунан этэ. Бастакы сэһэним эмиэ онно анаммыта. Көстүбэт оноҕостор кылабырыһа көтөннөр кимнээх эрэ сүрэхтэрин табаннар таптал дьолунан толору таһымнатан эрдэхтэрэ. Көтүҥ, көтүҥ оноҕостор. Үрүмэччи маҥан ат. Оройуон киинигэр хаһыакка үлэлиир Афанасий Корниловтыын эдьиийим Варя холбоһор урууларын мин, уончалаах уол, хаптаһан быыс кэтэҕиттэн кылап-халап көрөбүн. Үөрүү-көтүү үгэнигэр эдьиийим истиҥ дьүөгэтиттэн Өкүлүүнэ Колодезниковаттан ыллыырыгар көрдөстүлэр. Оччолорго күөгэйэр күнүгэр сылдьар кыыс килбигийэн чочумча турбахтаан, онтон күөмэйин оҥостон көхсүн этиттэ, ол кэнниттэн олус иэйэн-куойан ыллаата. Түөрэ мүктэл тууйахтаах, төлөннөөх сындыыстыннах, тоҕо бэрдэй, хаар маҥан дьөһөгөй оҕото сиэлэ кутуруга сыыйылла, көмүс туйахтарынан күөх кырсы таарыйар таарыйбат күнү көрсө көтөн мөҕөн иһэрэ субу баар курдук дии. Ити кэнниттэн ыалбыт Арамаан Тулааһынап маҥан атынан уулуссанан дибдитэн ааһарын олбуорга ыйаастан туран хараҕым далыттан сүтүөр диэри одуулаһарым. Онтон хантан эрэ истиҥ ырыа чугдаарыйа кутуллара. Үүрүү-мэччима, үүрүү-мэччима аҥаана түүчүгэйин баҕаһын. Кыһын саҕаланыыта. Сир-дойду бүтүннүү тунал маҥан хаары бүрүммүт, түннүкпэр өстүөкүлэлэригэр кырыа ойуу бичик оһуор анньыбыт, аһары ириэрбэтэр да сааскылыы чэмэлкэй күн чаҕылыйар, ол сардаҥалара сыа хаарга күлүмнүү тохтон тула бүтүннүү кустук араас өҥүнэн дьиримнии оонньуур. Мин саҥа түспүт хаары кэһэн күөлү иилиир тыаҕа кэлэбин. Суол-иис суох, от-мас лабааларыгар хаар айаммыт ити аннынан туһах ииппит киһи ама туох эмэ иҥнээбитэ ини, хайдах маннык үтүөкэн сиринэн биир эмэ куобах ньохоохтоон ааһыа суоҕай. Чорбос гынабын. Аллараа күөлгэ анньыы мууска охсуллан бүтэҥитик курдургуур, сыыры таҥнары дэллэрийэн иһэн хаатыҥкам тумсуттан дуу туохтан эрэ иҥнэн дуу умса хоруйабын, туран хайа эрэ киинэҕэ разведчиктары көрбүппүн өйдөөн сэрэнэн-сэрэнэн үөмэн талахтар быыстарыттан өҥөйөбүн. Күөл ортотугар Арамаан Тулаанап турар, алҕаска сааҕа дэҥнэнэн аҥар илиитэ суох буолан соҕотох илиитинэн ойбон алларан анньыыта тохтоло суох күөрэҥниир. Өрө сыҥан кэбиһэ-кэбиһэ итини одуулаһабын, үлэ үлүскэнигэр ылларан тохтообокко, сынньаммакка аҥар илиитинэн муус аллара турар Арамаан Тулааһынаба оҕо эрдэхпиттэн көрбүтүм билигин да харахпар баар. Арамаан син бары биһиги аҕа көлүөнэ дьоннорбут курдук үлэттэн атыны билбэт киһи этэ. Судаарыстыба моонньу суон диэн курдук кэлии кэлин киирбит бөрүкүтэ суох өйдөбүлтэн кинилэр чиэски ыраах чиэһинэй майгылаахтара. Күтүөтүм Афоня сааскы каникул саҕана Хаандыгаттан кэлбитигэр үрүҥ чыычаахтар наһаа элбэхтэр, туллуктуу барыахха диэн хаайбытым бэрдин иһин буолуо ылынна. Биир уостаах 32-лээх субуйааҥкы сааны сүкпүт күтүөтүм кэнниттэн атаҕым сири билбэт буола үөрэн үөрүүбүттэн өрүтэ ойон ыла-ыла хаамабын. Сылгы далын аттыгар эһэм салалтатынан доҕуурдаан көрөрүм да, туллуктар сүгүн-саҕын иҥнэн биэрбэттэр. Дьэ билигин хойуу соҕус үөргэ түбэстэхпитинэ атастарбытын хайдах эрэ тиргэтэбит. Өр-өтөр буолбатыбыт, Кирилэ Бэсиэтэптээх өтөхтөрүн аттынааҕы хаар үрдэ өрө өрүкүйбүтүнүү баһаам элбэх үрүҥ чыычаахтар күдээриһэн тахсаннар тыа саҕатыгар турар хатыҥ лабааларын аахтара кэриэтэ олорунан кэбистилэр. Афоня саатын санныттан ылла, тэпсэҥнээн тирэҕин булунна, мин дэлби ыстанар тыаһы истимээри кулгаахпын саба туттабын. Субуйааҥкам буруота бурҕас, бэйэтэ чус гынар. Тулуйбакка хатыҥ анныгар сүүрүүнэн тэбинэн тиийэбин, бул-талт бөҕө, сөп буолуо, туллуктарбытын итигэстээбиппит кэннэ Афоня саатын сүгээт дьиэтин диэки хаамта. Айаҕым хам буолбакка тугу эрэ кэпсии-ипсии истэхпинэ киһим саатын илиитигэр ылан Сомуогун тардыалаан аста: «Оо, ботуруонум ыппыт сирбэр эһиллэн хаалбыт, бар аҕал эрэ, субуйааҥкабыт бэйэтэ да баара-суоҕа 10 эрэ ботуруоннаах, онтон көҕүрэтэн тиийдэхпитинэ эһэм мөҕүө». Мин саҥата-иҥэтэ суох төттөрү сабыыбын, салҕа буолбут эһэм эрэйдээх бэрт эрэйинэн ботуруон иитэ олорорун санаан аһарабын. Кирилэ өтөҕүн сыырын түһээт Роман Тулааһынапка анньылла биэрэбин, олус кыыһырбыт көрүҥнээх: «Ким манна ытта?» Афоня Корнилов соһуйан кэлэҕэйдээн ылабын. Арамаан соһуйбуттуу миигин көрдө. Тыый, ол киһи бэйэтэ бэйэтинэн хайдах ситэ эппэккэ хаарга сытар эстиби ботуруон ылан миэхэ уунна. Мантан чугас биэлэр бааллар ээ, олор соһуйдуннар, кулуннаан кэбистиннэр, оччоҕо ким эппиэттиирий? Күтүөккэр инньэ диэн этээр. Мин ээҕи кытта дьиэм диэки торҕо сиэлиинэн астарабын. Сааһым тухары сылгыһыттаан, хаар маҥан атынан дыбдыта сылдьан аар тайҕаны кэрийэн Тахсыбыт Арамаан Тулааһынап бэйэтин туһатыгар айылҕаттан чооруос да тумсун саҕаны томсубута буолуо дии санаабаппын. Арамаан кэргэнэ бэрт наҕыл туттуулаах-хаптыылаах Маайа эмээхсин ийэбэр күлэ-күлэ кэпсээбитин өйдүүбүн. Биһиэхэ дьиэлэнэн олорор учуутал уол аҕабыт тыаттан киирэрин тулуйбакка-тэһийбэккэ күүтэр. Мин саныыбын, Арамаан кэһиитин тугу эмэ хайаан да аҕалыа диэн диир. Биир киэһэ аҕабыт сыарҕалаах атынан кыыкырдатан кэллэ. Уолга күлэн этэбин: «Хайа тоойуом, аҕабыт кэһиитин тугу эрэ аҕалбыт ээ бадаҕа, сыарҕатыгар туох эрэ бэркэ үллэн көстөр». Уолум өс киирбэх үөрэ түһэр. Ол иһин мин саныыбын, кэһиитин тугу эрэ хайаан да аҕалыа диэн. Онтукабыт аҕабыт утуйар таҥаһа, таба тэллэҕэ, балаакката, иһитэ-хомуоһа эрэ буолан хаалбытыттан сүрдээҕин хомойдо быһыылаах. Билиҥҥи аҕыһуонус сыллар бүтүүлэринээҕи булкурдаах тэккиирдээх олохпутугар байар туһугар тугу баҕарар оҥорорго бэлэм, сирэйэ-хараҕа суох дьоннору көрүстэхпинэ мин оҕо эрдэхпинээҕи кырдьаҕастарбын, аҕам, эһэм көлүөнэлэрин туоххаһыйа харааста саныыбын. Оччоҕо кинилэр ортолоругар үрүмэччи маҥан атынан көтүтэн иһэр Арамаан Тулааһына биир бастакынан көстөн кэлэр. Маҥнайгы бултуйуу Саас кэлэн хаар быһыта сиэһэн маҥнайгы харалдьыктар тахсан эрэллэр. Көмнөхтөрүн тэбэммит тииттэр субу уһуктаары дыгдаһа лиҥкинэспиттэрин балыыһа палаататыттан кэри-куру одуулаһабын. Бачча үчүгэй кэмҥэ ыалдьар түөрт эркиҥҥэ хаайтарар олус кыһыылаах. Балыыһа киһитэ буолуохпуттан ый кэриҥэ ааста, өссө төһө өр сытарым биллибэт. Ыарыым киириитэ да сүр ахсым этэ. Мэҥэ Алдан начальнай оскуолатын бүтэрэн манна Кириэс Халдьаайыга бэһис кылааска үөрэнэ кэлбитим. Дьиэбиттэн уопуттан ханна да тэлэһийбэтэх буолан дьоммун, дойдубун наһаа ахтарым, түһээн наар балтыларбын, туналҕан хатыҥнарбын көрөбүн. Сааскы каникул буолбутугар дьиэлэнэр ыалбар убайым аахха Мэхээлэлээххэ чэй иһэ түһээт, Мэҥэ Алданым диэки тэбинэ турдум. Хайдах эрэ каникулбун атаарабын, саҥа кинигэ ааҕабын, балтыларбын атаахтатабын, таһырдьа маннык ылааҥҥа табаарыстарбынаан оонньуубун, үлэлиибин диэн ыралана саныырым күүспэр күүһэ эбэр. Туох да омуна суох торҕо сэлиинэн аара бииргэ үөрэнэр уолаттарбын Коля Мосовы, Вася Захаровы ситэн ааһан, ийэ-хара көлөһүнүм чаккыраччы сүүрэн дьиэбэр тиийдим. Дьиэбэр ким да суох, мин олус утаппыппын, муннукка турар уһааттаах муостаах уһааттан муустаах ууну хомуоһунан баһа-баһа харса суох киллэргэттим. Дьэ доҕоор, сотору буолаат алдьархайдаах ыарыыттан оҕуннум. Сүрэҕим агдагам анныгар тэбиэлээн битиик битийиктэнэр кураанаҕынан өҕүй-дөҕүй аһаан көрөбүн да туһа таһааран иһэбин тута таһааран иһэбин дэлби тиритэбин эмиэ да тоҥобун өй төй буолан ылаттыыбын. Бүппэт түбүктээх үлэлэриттэн кэлбит дьонум ыксаатылар, биэлсэрин ыҥырдылар. Биэлсэр Рая Мигалкина кэллэ, иһиллээтэ, испин баттыалаата, температурабын кэмнээтэ уонна кылгастык быһаарда, уруттаабыт. Маа бэйэлээх каникуллааҕы былааннарын биирдэ түөрэхтэнэн күдэҥҥэ көтөн лип сытан таҥастым. Аны биир эрэ баҕалааҕым, үтүөрэн оҕолорбун кытта тэҥҥэ оскуолабар бардарбын, үөрэхпин куоттарбатарбын диэн. Ол иһин Биэлсэр көрө кэллэҕин аайы дьиҥэр сэниэм суох да буоллар хотоойутук тутта сатыыбын. Үчүгэйбин, тугум да ыалдьыбат, биэлсэр араайа миигин итэҕэйдэ дуу, аһынна дуу үөрэнэ барарбын көҥүллээтэ. Кириэс Халдьаайыга оскуолабар биир эрэ уруокка нэһиилэ олордум. Ыарыым тииһигэ хаттаан киирдэ, биирдэ өйдөммүтүм, олбуортан тутуһан өҕүйэ сатыы турар эбиппин. Хараҕым ирим-дьирим чэмэлкэй сааскы күн кытаран-наҕаран, туманныран ылбахтыыр сонно миигин балыыһаҕа чып гыннардылар. Дьэ онтон ыла быһа сыттахпыт. Палаатабытыгар иккиэбит саһылтан Дьарааһын Тарабыыкын оҕонньор быарынан ыалдьан киирбит кини Мэҥэ Алдаҥҥа кыыл иитэр фермаҕа хара саһыллары өлөрүү кэмигэр саһыл тириитин сүлүүгэ ананан кэллэҕинэ биһиэхэ хоноро. Онон уруккуттан билсэр дьон сиэринэн бэркэ тапсан сэһэргэһэбит. Биирдэ кини уола боксаҕа республика чемпиона Дмитрий Якутскайтан кэллэ. Оҕонньордоох оҕо иккиэн бэркэ сэргэхсийдибит. Кини уола ыарыылыыр буолбутуттан мин күүстээх күрэхтээх бөҕө дьоннору кэрэхсиирбиттэн ыйытабын. Боксер буоларга туох нааданый күүс дуу, сымса дуу, сылбырҕа туттуу дуу? Онуоха Дмитрий соһуччутук хардарбыта. Сытыы өй наада. Дьарааһын оҕонньор мөлтөх. Биир сарсыарда дьахталлар көрүдүөргэ ньамалаһалларын иһиттим. Балыыһаҕытыгар киһи толору дуу? Толору. Ыарахан ыарыһахтар бааллар дуо? Биир саһыл оҕонньоро уонна оскуола оҕото бааллар. Ити арааһа биһигини эттилэр диэн сэрэйдим эрээри улаханнык ыалдьардыы санаа төрүт суох. Хаһан үтүөрэ охсорбун эрэ күүтэбин уонна биир үөрэнэр оҕолорум ахсааҥҥа, бииргэ үөрэнэр оҕолорум ахсааҥҥа нуучча тылыгар эҥин ырааттахтара кыайан ситиэм суоҕа диэнтэн муунтуйабын. Манна даҕатан эттэххэ, Дьарааһын ити саас өлөөхтөөбүт этэ. Дмитрий ол сайыныгар суорума суоланан сүрдэ тик соһуппута, хомоппута. Балыыһа олоҕо чуумпу онуска үөрэнэр эдьиийбиттэн Линаттан уонна убайым аахтан ураты ким да миэхэ кэлбэт. Хобдох, дьэки, курус күннэр. Кинигэ ааҕан тахсабын уонна таһырдьаны одуулаһабын. Оннук биир күнүс олордохпутуна палаатабыт аана сэгэйдэ. Тоойуом, эйиэхэ аҕаҥ кэллэ, аан хоско олорор. Соһуйууттан үөрүүттэн өрө ыстана сыһан баран аан хоско тиийэбин онно баар соҕотох кытархай тирии бүрүөһүннээх дьыбааҥҥа аҕам олорор күлэ-күлэ илии тутуста. Хайа, Гоша, дьиэбитигэр бардыбыт, эйигин ыла кэллим. Оттон үөрэҕим, саҥаллайа түспүппүн кулгааҕым эрэ истэн хаалла. Оскуолаҕа сылдьан кэллим, үөрэххэр үчүгэйиҥ иһин алтыс кылааска быһа таһаардылар. Оччоҕо бэрт. Аҕам аны Дьарааһынныын көрсөн кэпсэтэр кэмнэргэ сүүрэ-хаама сылдьан хомуннум, сотору ат сыарҕатыгар аҕам көхсүгэр сыста олордум, айаннаан сикситтибит. Бу саас кэлэр үтүөкэн түгэнигэр дьиэбэр тиийэбин диэн санаа сүрэхпэр сылаастык халыҥныыр, аллаах ат барахсан чалбахтан өтөр-өтөр кэлэр харалдьыктан иҥнибэккэ харса суох айаннаан бидилгэхтээн иһэр. Токо сыырыгар халыһытан тиийэрбитин кытта иннибитигэр Алдан эбэ нэлэһийэ түстэ. Эн ити сыппыт балыыһаҕар төрөөбүтүҥ ээ диэн аҕам кэпсиир. Эмиэ маннык уу-хаар бөҕө тахсыбыт сааһыгар эйигин кыһыл оҕону көтөхпүт ийэҕин балыыһаттан таһааран бу суолунан айаннаабыппыт. Бэйэтэ да ыран-быстан сылдьар колхуос ата Алдан ортотугар тиийэн Иннинэн да кэннинэн да барбат гына эстэн хаалбыта. Хайыахпыный икки эҥитин сыарҕаҕа хаалларан, дэриэбинэҕэ сатыы баран иккис аты аҕалан илдьибиттээҕим. Аҕам кэпсээнин күлэ-үөрэ истэбин, ол аата сыарҕалаах атынан сааскы алданы туоруур айылҕаттан айыллыым буоллаҕа. Дьэ дьикти. Дьиэбэр тиийиэхпиттэн күн-түүн үтүөрэр аакка бардым. Ыам ыйын бырааһынньыктара ааспыттарын кэннэ миигин сүрдээхтик атаахтатар биһиги дьиэ кэргэҥҥэ муҥур баһылыкпыт эһэм Мэхээлэ оҕонньор көҥүллээһининэн биир уостаах сааны сүгэн чугастааҕы уулары кэрийтэлээн көрөр бэл бырааптанным. Ол эрээри эрдэтэ бэрт, күөллэр килиэ мууһунан көрө сыталлар, хотоҕойдоох бииһин ууһа биллибэт. Кус суоҕар үөрэнэн кытыл күөлүгэр турбутунан хааман киирэн иһэн мэктиэтигэр халлаан хараҥарар Элбэх куһу өрө тирилээн тахсыбытыгар соһуйан биир сиргэ тааллым. Дьэ өйдөнөн ыраатан эрдэхтэринэ ыттым да туһа туох кэлиэй, кыһыйан ытаабатым эрэ. Күөл ырбыылаабыт эбит, ол сиикэйигэр түспүттэрин билбэтэхпин. Мэлийэн төннөн иһэн дьиэбит аттынааҕы ытык тириитэ күөлбүн көрөн ааһар санаа көтөн түстэ. Ол аайы мээнэ барчалаабакка кытыытынааҕы талахтарга күлүктэнэн күөлү кыҥастаһабын арай мууска икки туох эрэ көтөр төттөрү-таары сырса сылдьаллар. Кус мууска сүүрэрин билбэппин наар ууга уста сылдьарын туһунан истэбин диэн саныы-саныы быарбынан сыыллан кытылга бөлүөхсүбүт сэппэрээктэргэ тиийэбин. Ытыахха дуу, суох дуу, кыҥаан көрө-көрө мунаахсыйабын. Ыт-ыт, соһуччу ыгым сипсиэри истэн кэннибин хайыһабын Ефимов Коля эбэтэр биһиги оччолорго ааттыырбытыныы радист Коля кэннибэр талахтар кэтэхтэригэр өттүгэстии сытан уҥа илиитин өрө уунан саа чыыбыһын тардан эрэрдии сөмүйэтинэн харса суох токуҥнатар. Ефимов Колялаах биһиги ыкса ыалларбыт, чугас доҕотторбут. Сайыҥҥы куйаас күн биһиги дьиэбит тэлгэһэтигэр күөх ньаассын окко сыттахха кинилэр олорор үлэлиир почталарын дьиэтин аһаҕас түннүгүнэн Коля рациянан кэпсэтэрэ дуораһыйара. Один, два, три, четыре, пять, пять, четыре, три, два, один, прием. Эбэтэр уһаайбалары Араарар олбуорга сыһыары турар күөстэнэр хоспохторугар кини кэргэнэ Люция ас астыырыгар, киҥинэйэн ыллыырын истэрим. Кини нэһилиэк сыанатыттан түспэт бастыҥ ырыаһыт, бадаҕа аан маҥнай кинилэр билсэллэрин саҕана сценаҕа тахсан «Называют меня некрасивой, так зачем он ходит за мной?» и в осеннюю пору дождливую провожает с работы домой диэн истиҥ ыраас нарын куолаһынан ыллыырын Коля Ефимов адьас сцена ыксатыгар киирэн хаартыскаҕа түһэрэн чабырҕатар этэ. Оччолорго биһиги оҕолор кинилэр үйэ-саас олохторун холбоору сылдьалларын хантан билиэхпитий? Чэ ити биһиги атыҥҥа аралдьыйдыбыт. Ытык тириитигэр төннүөххэ. Кустар дуо? Коляттан мин хардара сипсиэн ыйытабын. Кустар, кустар, ыт. Кыҥыыбын ыраахха да ылаллар, эмиэ киһибэр хайыһабын. Саам ылыа дуо? Ылыа-ылыа, ыт. Эһэм оҕонньор батыһыннара сылдьан ытарга үөрэппитэ туһалаата, букатын холкубун, биир куһу олордо кыҥаат, чыыспын сыыйа тардабын, саа дэлби ыстанар кус тэллэхтэнэ түһэр. Маладьыас! Тыһытын таппыккын, атыыра билигин хаттаан олоруо. Коля талах кэнниттэн ойон таҕыста, өс киирбэх иккис кус өрө күөрэйэн иһэн төттөрү түстэ. Ботуруомун утарыта охсоот, ытан эмиэ таптым кустарбыт бааһырбыттар эбит кытыыга сыыллаҥхайдаһан тахсыбыттарын салҕаатыбыт. Колялыын үөрэн-көтөн кэпсээн-ипсээн бөҕө буолан дьиэлэрбит диэки хаамтыбыт. Хордой ампаарын кырдалыгар тахсаат хотонун аттыгар турар ийэбин көрө биэрдибит. Таанньо, Коля ыраахтан хаһытаата. Гоша икки хортуос Хоруоскайы өлөрдө. Ийэм эрэйдээх утары хааман кэлэн итэҕэйбэтэх курдук кустарбын ылан моонньуларыттан ыйаан ыараҥнатта, итиэнэ ис-иһиттэн сырдаан сибигинэйдэ. Оҕом сыыһа эр киһи буолан. Дьоллоох Дьокуускай куоракка олохсуйбутум сүүрбэттэн тахса сыл буолла оҕуста. Ол тухары элбэх сиргэ дойдуга сырыттым. Эҥин араас дьоннордуун билистим, үөрүүнү, хомолтону да үгүстүк көрүстүм. Ол эрээри маҥнайгы бултуйуубун ийэм үөрүүтүн үйэм тухары умнубатым чахчы. Ол сайын. Биир сайын ийэм улаханнык ыарыйда. Кыратык да сиһин көннөрбөккө дьиэ иһигэр-таһыгар хотонугар үлэлээн хачыгырайар бэйэтэ иинэн-хатан кубарыйан ороҥҥо сытарын өйдүүбүн. Сып-сылаас илиитинэн мин лэҥкэйбит төбөбүн имэрийэрэ, сыллыыра, иэдэһинэн сып-сырдык таммахтар сүүрэллэрэ өйбөр үдүк-бадык тиллэн кэлэр. Аны санаатахха букатын өрүттүбэт буоллум диэн хараастыбыт быһыылааҕа. Олохтоох эмчиттэр кыайбаккалар ийэбин куоракка ыыттылар, аҕам илдьэр буолла, эдьиийдэрбинэн Настаалыын, Линалыын үһүөйэх хааллыбыт, ас-таҥас кэмчи, харчыбыт адьас да суох, ол кэмҥэ ыһыах буолбута. Кыра оҕолору сырыһыннарыыга бэйэм бараллаа биир уоллун алта уонча миэтиргэ сүүрээри кырдал кытыытыгар киирдибит. Уолум киэҥ баҕайы халҕайбыт ыстааннааҕа чэй дииллэрин кытта түһэн кэбиһии буолла. Сүүрэр сирбит кытыытыгар турар дьоннортон баайыскы диэн кэпсээннээ-ипсээннээ бэрт сымса-ньымса киһи миигин тоҕо эрэ куруук тайахсыт буолуо дии диэриктээччи кытаат кытаат диэн көхнөн буола турарын өйдүүбүн. Биэтэккэ тиийэн баран эргиллэн көрбүтүм уолум оннуттан хоҥнубатах ыстааныгар сөрөнөн хаалан сүүрэ да сатаабатах. Урукку харчынан аҕыйах солкуобайы бириэмийэлээтилэр. Оо, онно эдьиийдэрим үөрбүттэрин чэй да харчыта күндү кэмэ эбит. Халыҥ мууһун түөрэ сүргэйэн хараара чөнөрүйэр. Хараҥа уутунан чэбдиктик илгийэр Алдаҥҥа сайын салаллыыта оҕолор күөгүлүү тэбинэллэрэ. Оннук биир киэһэ улахан уолаттары эккирэтиһэн Алдаҥҥа күөгүлэһэ барсыбытым. Син балачча өр туран хараан, үрүҥ түүн наскыйан, бырдах үөрэ, хара тордох буолан дыыгыныы көтөрүн саҕана саллаат котелогар толору күстэх хаптаран дьиэбэр төнүннүм. Эдьиийдэрим миигин сүтэрэн куттаммыттар ахан. Онтон күстэхтэрин хобордооххо ыһаарылаан сырылаттылар. Ол минньигэһин эриэхсит. Айаҕы буһара-буһара сиэбит итинник арыы, сыа балыктары хаһан да амсайбатах курдукпун. Төөр оннук төрөппүттэрэ суох олорбуппутун билбэппин Пин дьоммут кэлэр сурахтарын иһиттэхпит буолуо Алдаҥҥа порҕуот тоһуйа киэһэ аайы киирэрбитин өйдүүбүн. Биирдэ бириистэнниир суолга баар Өксүүкэй күөл үрдүнэн аҕам иһэрин көрөн үөрүү бөҕөнөн утары сүүрэбин, итиэннэ атаҕыттан кууһа түһээт тугу эрэ кэпсиибин-ипсиибин, онтон дьиэбитигэр ийэм олорорун мин олус ахтан-суохтаан кини түһэҕэр умса сытан таҥаспын киртитиэм суоҕа ороммун бэйэм оҥорор буолуом иһити сууйуом дии-дии сыҥсыйа-сыҥсыйа ботугуруурбун өйдүүбүн. Оттон кэтэхпин ийэм барахсан сып-сылаас ытыстара имэрийэллэрэ, ийэтэ аҕата суох буолар хайдахтаах куһаҕанын ол сайын биллэрбитэ. Тапталы күүтүү Саас барахсан күөгэйэн нусхайан кэлэрэ кэрэ да буоллаҕа, Мэҥэ Алдаҥҥа дэриэбинэ таһыгар силигилии үүммүт чэриэмпэлэр, харас, тунал маҥан сибэккилэрэ хоп-хойутук күөгэҥнэһэллэр. Ол дыргыл сыта сир-дойду үрдүнэн бүтүннүү тунуйбут, соторутааҥҥа диэри ыаллар дьиэлэрэ кырыысалара суоҕа. Арай Уус Сэмэн оҕонньор хаптаһын хоруобуйалаах дьиэтэ ала-чуо хоройоро, кырыыса үрдүгэр кылбаччы устуруустаммыт хаптаһыннары ыпсаран, маҥанынан кырааскалаан «П» буукуба оҥорбута. Колхуоспут аата «Правда» диэн этэ, туртайара. Дьэ бу кэлин кэмтэн бэттэх Той көстөн дьиэлэр бары хоруобуйаламмыттара. Ахсыс кылааһы түмүктүүр экзаменнарга бэлэмнэнээри утуйар таҥаспын сүгэн, хомуллар орону кыбынан кырыысаҕа көһөн таҕыстым. Экзамеҥҥа кэлиэхтээх билиэттэри нойосуустуохпар диэри үөрэтэн ыкса хойут утуйаары сыттым. Ол эрээри уум тамты көтөн хаалбыт, өр баҕайы эрэйдэнним. Үүт тураан үрүҥ түүн ыҥыра угуйа налыйар. Хордой ампаарын кырдалыгар волейбол оонньоон биллиргэтэллэр, кыргыттар чаҕаарыйаллар, уулуссанан велосипедтаах ыччаттар күлсэ-күлсэ аастылар итиэннэ чэриэмпэ тыллыбыт сибэккитин сыта сүрэҕи-быары өрүкүтэр. Тэһийбэккэ ороммор кумуччу туттан олордум. Тугу эрэ күүтэр үөрүүттэн сүрэҕим бити ииктэнэр. Саныыбын, сибилигин курдаттыы ыйдаҥарар күөх солко былааччыйалаах, иирэ талахтыы имигэс таһаалаах сиртэн-буортан тэйэ оргууй аҕай унаарыччы үктэнэн аастаҕына тулата бүтүннүү сырдыыр туох баар үтүө кэрэ дьол-соргу хараҕар тырымныыр кини кэлиэ диэн сааскы кэм уонна 16 аас хас биирдии киһиэхэ төһөлөөх иэйиини көбүтэн ааһаргытын ким ааҕан ситиэй оттон миэхэ оччолорго ыра чыпчаала кыысчаан кэлбэтэҕэ дьыл-хонук уу сүүрүгүнүү устан ааһан испиттэрэ дьиэм эрэйдээх көтүллүбүтэ айгыр-силик чэриэмпэлэр мэлийбиттэрэ ол эрээри 16 сааска хаһан да кэлбэт тапталы күүтүү сүрэҕи минньигэстик бүүрүтэ тутар этиллибэтэх таптал кутурҕанын билии туһугар эмиэ хатыламмат кэрэ түгэн эбит. Махтал. Туруҥ, туруҥ, бэркэ билэр холку эҥээркэ куолаһым иһиллэр. Туруҥ, туруҥ, уһуктан истэҕим аайы саҥа дуораан ырааттар-ыраатар, халлаан үөл-дьүөл буолбут куорат уулуссатыгар эрдэһит массыыналар тыастара сирилэһэн ааһаллар уонна уу чуумпу арай кукунаҕа ситэ сабыллыбатах кыраантан уу чоллургуур. Түһээбит эбиппин. Сүүрбэччэ сыллааҕыта сарсыарда аайы итинник уһугуннартыыр иитээччим барахсан мөрсүөнү көстөн ааспыт быһыылаах. Санаа ситимэ 60 сыллардааҕы Кириэс Халдьаайы интернатыгар тириэрдэр. Интернат икки дьиэлээх. Биирдэрэ кыргыттар интернаттара сыыр анныгар томтору таҥнары түстэххэ алаас саҕатыгар баар, этээһэ суох саҥатык тутуу. Онно сулубойдаахпыт. Ол иһин аһыы киирэрэ киирэргэ аллара тэбинэбит бүттэхпитинэ томтор үөһэ сырсабыт. Оҕо сааска хааман саллаҥныыр диэн кэлиэ дуо биир кэм күрэхтэһэ таарыйа сүүрэн хааман элээрии. Томтор үөһэ урукку таҥара дьиэтин уларытан икки этээстээх интернат оҥорбуттарыгар биһиги уолаттар олоробут. Оччолорго интернаппыт кыһын олус сөрүүдүйэрэ. Бэл, урукумуонньуктаах уу мууһурар киһи тыына бурҕаҥнас тымныы сарсыардатыгар туруҥ, туруҥ диэн эҥээргэ саҥаны иһиттэхпитинэ Дарья Дмитриевна диэн Өйгөр кылам гынна да хараҕы симэн баран сып-сылааһынан имэрийэр суурҕаны илээрдээт, ойон турарбыт, ол курдук кинини истэрбит. Мэҥэ Алдан начальнай оскуолатын бүтэрэн Кириэс Халдьаайы орто оскуолатыгар үөрэнэ кэлбиттэр бастакы күммүтүгэр соһуйарбыт-салларбыт элбэх буолла. Оҕо Олус үгүс буолан үһүс, бэһис кылааска араҕыстыбыт. Уу туҥуйдук, чуумпутук мэҥэ алдаммытыгар үөрэммит дьон көрдөхпүтүнэ биһиги бэһис А кылааспытыгар эҥин бэйэлээх көкөттөр бааллар. Кинилэр паарта үрдүнэн сырсан тэлигирэтэллэрэ, ааны иэччэҕиттэн араарыахтыы тэбэн аһаллара-сабаллара, дьиэ үрдүгэр тиийэ күлэн оргуйуор диэри кылаас иһигэр суулаһа сылдьан мөхсөллөрө, уруок кэмигэр дьукаахтарын кинигэтин суумкатын сырбаталлара, синньигэс эриһиҥкэни аргаатка оҥостон үөрэнэ да олорон ытыалаһан куһуур хатыһаллара, сорох учууталларыттан толлуо да суох курдук дьорҕоотторо биһигини лаппа чаҕытта. Кэлин билбиппит хаста да сыл кылаастарыгар хаалбыт бэрээдэктэрэ мөлтөҕүнэн оскуола үрдүнэн аатырбыт эрэттэр бары биир А кылааска түбэспиттэр эбит. Учууталлар арааһа барыларын бииргэ түмэн көрөрбүт ордук буолуо диэтэхтэрэ. Ити күн үөрэнэн бүтэн оскуолаттан тахсыбытым арай тэлгэһэҕэ били биһиги эристииннэрбит саас ортолоох дьоһун хаан дьахтар иннигэр сукуһан тураллар. Дьоһун хаан дьахтар куолаһын улаатыннаран ыһыытаан-хаһыытаан барбакка бэрт холкутук эҥээритэн саҥарарга дылы да уолаттар төбөлөрө улам-улам бүк түһэн иһэр. Мааҕын маа айылаах халлаан хабарҕаларынан муора тобуктарынан буолбут бөтөстөрбүт куттара-сүрдэрэ тостон сири-буору кымыстыылларын бэркэ дьиктиргээтим. Ити курдук аан маҥнай Кириэс Халдьаайы орто оскуолатын интернатын иитээччитин Дария Дмитриевна Аянитованы көрбүтүм. Биир кэмҥэ биһиги интернаппыт аттыгар хантан эрэ бүрүүкээбит холуочук күлүгээннэр дьону сүгүн аһарбакка ыстырыыстыы үөҕэ утарылаһар киһини кырбыы да сылдьыбыт түгэннэрэ баара. Интернакка олорор улахан кылаас уолаттарын ыҥыра сатыыллар, охсуһуохтарын бэркэ баҕараллар быһыылаах. Итиннэ Дария Дмитриевна түбэһэ кэлэн туох буолбутун иһиттэ да биир-биэс тыла суох тахсан ол ыччаттарга утары барбыта. Билиҥҥэ диэри харахпар ол хартыына баар. Аһаҥастаахтартан чыычаахтарын көмүскүүр ийэ кэриэтэ киниттэн икки бүк үрдүк уҥуохтаах дагдаҥнаспыт күлүгээннэр иннилэригэр иитээччибит барахсан турара. Анараа баҕайылар барбыттар уонна эргиллибэтэхтэрэ. Дария Дмитриевна туох диэн хайдах тылын кинилэргэ ылыннарбытын сатаан санаабаппын. Биирдэ Саҥа дьыл бырааһынньыгар Кириэс Халдьаайыттан Мэҥэ Алдаммытыгар биһигини илдьээри арай массыынанан аҕай Аҕам кэлистэ. Мин үөрэн-көтөн аҕам сири билбэт, ийэбин, балтыларбын ыйыталаһабын, ол быыһыгар кэһиибин, хаалаах сыттык кэмпиэттэри көрдөрөбүн. Дьэ бэрт-бэрт, сөп-сөп аҕам сэҥээрэр. Убайым аахтан үллэччи таҥнан интернат аттыгар турар үрдүк бириһиэн бүрүөһүннээх таһаҕас массыынатыгар тиийэбит. Дарья Дмитриевна Мэҥэ Алданныахтаах оҕолору интернаттан батыһыннаран таҕыста бэйэтэ бэрт сылбырҕатык хатаастан үөһээ ыттан кузов иһин чинчийэн көрөрдө. Онтон аҕабар эттэ: «Бүөтүөр, оту бэркэ тэлгэппиккит оҕолорум үлүйэн эбэтэр массыынаттан эһиллэн хаалбаттар ини. Эс туох диэтэҥий барыларын көрө-истэ олоруом. Чаас аҥарыттан эрэ ордугунан тиийиэхпит. Суоппарбыт Гоша Чокуурап ааттаах суоппар манна күннэтэ тиэстэр сирэ. Аҕам тахсан дыргыл сыттаах окко барыбытын сааһылаан олорто, массыынабыт хоҥнору собуоттанна. Ол кэмҥэ кузов кэнниттэн Дарья Дмитриевна туохха эрэ салҕанан өҥөйдө. Сэрэнэн айаннааҥ, оҕолору үлүйүөхтэрэ, эһиллиэхтэрэ. Онтон ыла элбэх Саҥа дьыл ааста да мин хас Саҥа дьыл бырааһынньыгар кэллэҕим аайы өрүү ону өйдүүбүн, сэрэнэн айаннааҥ. Дария Дмитриевна Оҕо дьоҕурун таба тайанан ону күөртүүр, өйүүр уратылаах эбит. Биир өрөбүл сарсыарда үгэһинэн эмиэ уһугуннартыы кэллэ, баскыһыанньаҕа соччо тиэтэппэт үгэстээҕэ, субуота киэһэ үгүстэр кулуупка буолбут концертка кыттан хойутуу кэлэн утуйбуттара. Аан аттыгар сытар уолу «Дьэкиим, уһугун, тур!» диэтэ уонна ааһа хаамыах курдук буолан иһэн тохтоон, тимир орон төбөтүгэр тайанна. «Көр эрэ, Дьэкиим, бэҕэһээ бэркэ оонньоотуҥ ээ, итинтикэҕин кытаат, сайыннар, артыыс буолуоххун сөп эбит. Ол аан аттыгар сытан маҥнайгы эҕэрдэни иитээччититтэн ылбыт биир кылааска үөрэммит уолбут Ефим Степанов билигин Саха АССР үтүөлээх артыыһа СССР государственнай бириэмийэтин лауреата. Биһигиттэн арыый аҕа саастаах билигин Саха государственнай университетын доцена, историческай наука кандидата Николай Степанович Николаев кэпсээбиттээҕэ. Дария Дмитриевна оһох иннигэр олорон саха суруйааччыларын кинигэлэрин ааҕарын олус сөбүлүүрбүт. Амма аччыгыйынан Эрилик Эристиини революция иннинээҕи, кэннинээҕи быһыыны-майгыны тыктарар айымньыларын ааҕыталаан баран оччолорго сабыс-саҥа бэчээттэммит Афанасий Федоров «Олох долгуннара» диэн романнаах күөх кинигэтин кыбынан кэлэн ааҕан барбыта бэйэтэ туспа бырааһынньык кэриэтэ этэ ээ. Ити биллэн турар норуот историятын уруккутун-хойуккутун сэҥээрэн үөрэтэрбэр саһаҕаҕа анньыллыбыт кыым курдук этэ. Миигинниин биэс хааһах диэбиккэ дылы кини хайҕалын төһө да бэйэбэр эппэтэҕин иһин эмиэ истибиттээҕим. Тохсуска үөрэнэр кэммэр интернакка оҕо советын председателэ диэн дорҕоонноох дуоһунастанным. Инньэ гынан итэҕэһи-быһаҕы утары охсуһуу тирээн турар сорукпут буолла. Оҕо советын мунньахтарыгар үөрэҕэр мөлтөөх, бэрээдэги кэспит быһата айыылаах-харалаах. өртүн ыҥыртаан устуруустуубут. Дария Дмитриевна оҕо советын мунньаҕар сылдьыбат эрээри туох диэн уураахтаабыппытын, буруйдааҕы ханнык миэрэҕэ тардыбыппытын хайаан да ыйыталаһар. Аны санаатахха ол сөп эбит. Толлор иитээччибит киирэн олордоҕуна бары кинини кэтэһэн тылбытыттан-өспүтүттэн матарбыт чахчы. Оттон үөрэнээччини үөрэнээччилэр дьүүллүүллэрэ биир табыгастаах иитэр ньыма буолуо. Үөрэнээччи туох итэҕэстээҕин быһаҕастааҕын үчүгэйдээҕин ордуктааҕын бииргэ үөрэнэ табаарыстарыттан ордук ким билиэй? Биирдэ интернакка олорор кимнээх эрэ табахтыыр сибикилэрэ билиннэ. Туалекка хаалбыт бөппүрүөскэ төрдүгэһинэн муннукка кыстаммыт хардаҕастарга быраҕыллыбыт испиискэ хаатынан эҥин итини сэрэйэбит эрээри кимнээҕин таайбаппыт. Кыра кылаас оҕолорун разведчик оҥостон буруйдаахтары дьэ хараларыттан харбаатыбыт. Оҕо советыгар бэрт араллааннаах мунньахха табахсыттар буруйдарын барытын билиннилэр, аны табаахтыы суох буолан тылларын биэрдилэр. Интернатчик диэн эркиммит хаһыатыгар кинилэри күлэн элэктээн, дьүһүн-бодо таҥас-сап бөҕө гынан сатирическай уруһуйдары талааннаах тарбахтаах Толя Булдаков оҥортоото. Мин хоһоон суруйбута буолан дуомнаатым. Эркиммит хаһыата ыйанан күлсүү-салсыы, табахсыттары элэктээһин үгэннээтэ. Ол киэһэ хоспутугар олордохпутуна Дария Дмитриевна киирэн сэргэ хос уолаттарыгар кэпсиирин иһиттим. Табахтыыр куһаҕанын өйдөөтүгүт дуо? Уонна били хоһооммуттан быһа тардан ааҕан биэрдэ. Мин сүрэҕим сылаастык мөҕүл гынна, ити эмиэ да туһугар хайҕаныы муҥутуур чыпчаалын курдуга. Онус кылааска Первэй Маай бырааһынньыгар интернаппытыгар сайдыыттан сылдьар Вася Баишевтыын иккиэйэх хааллыбыт. Атын чугас дьиэлээх табаарыстарбыт Ефимнаах эҥин көҥүллэтэн бардылар, онон уорастыйа иһийбит интернаппытыгар иккиэйэҕин олордохпутуна Дария Дмитриевна киирэн кэллэ, өрөһөлүү бэрэскилээх нэлэгэр миискэни туппут. Хайа, Баасылаах Куоса, үүккүтүн тохпут оҕолоргут олоруоххут дуо? Мантан хоптолуу түһэн баран киинэҕэ барыҥ, кыргыттарга сүрдээх үчүгэй киинэ диэбиттэрэ. Наар хааһы, хара килиэп кэнниттэн саһарчы буспут бэрэски минньигэһиин, дьэ оботтоохтук хоптолуу түспэхтээн баран иитээччибит тылын быһа гыммакка киинэҕэ тэбиннибит. Бүөр уонна Томтор бөһүөлэктэр киэҥ нэлэмэн эбэ алааһын хоту соҕуруу уһуктарыгар бааллар. Хоту Томтортон интернаппытыгар тахсан син балай эмэ өр хааман алаас уҥуор Бүөргэ кулуупка тиийэрбит. Киинэбит кырдьык үчүгэй эбит. Аатым тамты умнан кэбиспиппин эрээри онно ылланар ырыа тылларын билигин да киҥинэйэн кэлээччибин. Чистая, чистая дружба сердечная, наши мечты, детство беспечное, молодость вечная, все это ты. Киинэ кэнниттэн тахсыбыппыт, сааскы бастакы ардах түһэн ааспыт. Сир кырса көҕөрөн эрэр, саҥа кэлбит күөрэгэйдэр дьырылаһаллар. Эбэ алааһын күөлүн ырбыытын кэрийэ икки көҕөн түһүөхчэ түспэккэ дайа, уу кырсын таарыйа таарыйбат көтө сылдьалларын көрдүбүт. Иннибитигэр эмиэ интернакка олорор, бииргэ үөрэнэр кыргыттарбыт хаамсаллар, айылҕа барыта уһуктан тиллэн эрэр кэрэ кэмэ. Оттон кулгаахпытыгар дьиктилээх ырыа чугдаарыйар «Чистая, чистая, дружба сердечная, наши мечты». Бэйэтэ хас да оҕолоох ньир-бааччы ыал ийэтэ иитээччибит Дарья Дмитриевна итинник амарах кыһамньытыттан ол күн биһигиттэн дьоллоох дьон суохха дылылара. Түүн телеграмма аҕалалларын олус абааһы көрөбүн. Уонча сыллааҕыта аан маҥнай ийэҥ ыараханнык ыарыйда, телеграммын түүн аҕалбыттара. Иккис сырыыга быраатым Валера ыараханнык ыарыйда диэн эмиэ түүн, оттон бүгүн быраатым Толя ыараханнык ыарыйда диэн телеграмманы түүн үөһэ туттум. Түүннэри кириэс халдьаайылаары ракетаҕа киирэн миэстэ булан олордум. Дьыала бөрүкүтэ суоҕун сүрэҕим сэрэйэр. Итинник телеграмма кэннилэриттэн ийэм да, Валера да тыыннаахтарын баттаспатаҕым. Толя Университеты үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрбитэ, дипломнай үлэтэ РСФСР-га физикаҕа биллэриллибит конкурска үс бастыҥ үлэлэргэ киирсибит этэ. Үчүгэй спортсмен, ол иннинээҕи сыл Сибиир, Дальнай Восток, Орто Азия уонна Казахстан универсиадатыгар боксаҕа бастаабыта, саҥа ыал буолбута, 23 эрэ сааһыгар сылдьара. Ракета кириэс халдьаайыга тиэрдибитэ, барыта сэрэйбит курдук, Толя сыыһа туттан, мотордаах оҥочоттон күрүлэс сүүрүктээх Хаандыга үрэххэ бырахтарбыт. Убайым Сэриигэ Москваттан Германия тиийэ өлөр өлүүлүүн хас да сыл эн-мин дэспит эрэй бөҕөнү эҥэринэн тэлбит 28-та баарбыт бэйэтэ маккыраччы тыы сылдьаахтыыр, саҥаһым аана эмиэ адьас иэдэйбит. Аһыы-аба киһини да өйдөөн көрөр оҥорбот ол эрээри дьэбир кытаанах иитээччибит Дария Дмитриевна бокуойа суох сүүрэр хараҕын уутун кистии саба сотторун бэл итиннэ соһуйа көрдүм. Ону сэрэйбиттии тоойуом кэл эрэ диэн миигин ыҥырда. Күөх уйан уйан буолан хааллым. Кириэскэ сэрии кэнниттэн кийиит буолан кэлиэхпиттэн маннык ахсааннаахтык харааһыннаҕым хаарыаннаах оҕобут диэтэ онтон уйа-хайа суох ытаан барбытын уоскутар аһакка бардым. Билигин хас да сыл ааспытын кэннэ Дария Дмитриевнаҕа сиргэ тиийэ сүгүрүйэн махтаныахпын эрэ баҕарабын. Истинник сөбүлүүр оҕолорун тустарыгар ууга-уокка киирэрин кэрэйбэт уйаҕас сүрэхтээх, ырааһы эрэ ыралыыр, бастыҥы эрэ баҕарар биһиги күндү иитээччибит таптыыр оҕотун сүтэрэн баран ама айманыа суоҕа дуо? Кириэс Халдьаайы интернатыгар иитиллибит сүүрбэһис үйэ иккис аҥарын сүүһүнэн тыһыынчанан ыччаттара Дария Дмитриевнаны санаатахтарына киниэхэ махтанар баһыыбалыыр тыллартан атыны эппэттэрэ чуолкай. Мин эмиэ кинилэргэ холбоһон иккиэйэх эрэ тылы хатылыахпын баҕарабын. Барҕа махтал. Суорума соруктаммыттар. Хотугу сулуска үлэлии олордохпутуна биирдэ Николай Заболоцкай хоспор киирэн кэлбитигэр ыйыттым: «Николай Максимович биир ахтыыгар Мэҥэ Алдаҥҥа хоммут киһигин уруккута үрүҥ буолан буккулла сылдьыбыт биэс тарбаҕын сарах гыннарда да ууга да киирэн барарын кэрэйбэт диэн ким эппиккиний?» Моттоохоон, кырдьаҕаһым ыйытар бигэргэтэр икки ардынан хардарда итиэннэ тымырдара тараадыспыт, чарчыстыбыт илиитинэн сиэбин бигээн, Беломор хаатын ороон биир бөппүрүөскэни таһааран бэркэ кыһаллан мүһэллэн уматтан, налыччы табахтаан бурҕаҥнатта. Оттон тибиигэ кэпсээҥҥэр геройдаргын Мааппа уонна Ылдьаа диэн түбэһиэх ааттаабытыҥ дуу? Эбэтэр кинилэр ааттара дьиҥнээх олоххо баартан туох эмэ ситимнээх этэ дуу? Түбэһиэх. Онуоха мин кырдьаҕас суруйааччыга манныгы быһыта-орута кэпсээбитим. Биһиги дэриэбинэбитигэр Мааппа уонна Ылдьаа Колодезниковтар ыал буолан олорбуттара. Кинилэр үс уоллаахтара, улахан уоллара Федялыын бииргэ үөрэммиппит, эт саастыы этибит. Орто уол Сашка бастакы дуу, иккис дуу кылааска үөрэнэ сылдьан моонньун икки былчархайа көбөн, ол ыарыыта ханнык да эмкэ бэриммэккэ аҕата айаҕалыы сатаан биһигиттэн хас да көстөөх баар сиргэ уолбаҕа норуот отоһута Куома Чааскыҥҥа сыарҕалаах атынан илдьээри ат оскуола олбуоругар бааллан турарын көрбүппүт. Сыарҕаны талаҕынан бүрүйэн туох эрэ таҥаһынан саппыт иһирдьэ оту халыҥнык тэлгээбит этилэр. Биһиги сыарҕа кэнниттэн таҥас быыһынан өҥөйөн Саша муннугаахха «Саша кытаат үтүөрэн кэл» дэспиппит. Доҕорбут эрэйдээх кэҕиҥнии-кэҕиҥнии сөп-сөп диэхтээбитэ. Ити иннигэр дуу, кэннигэр дуу Куома Чааскын бэйэтэ Мэҥэ Алдаҥҥа кэлэ сылдьыбыта. Сашаны эмтээри киргил көрдөөбүтүн хас да эр бэрдэ хара тыаны кэрийэ сатаан баран ытыстарын соттубуттар этэ. Саша ол саас бараахтаабыта. Биһиги начальнай оскуолаҕа үөрэнээччилэр бэйэбит да аҕыйах быһыылаахпыт. Оскуоланан бары хоруоптаах сырҕа кэнниттэн араҥастаах кыла быыһаҕа барбыппытын өйдүүбүн. Ылааҥы баҕайы сааскы күн этэ. Саша аҕата Ылдьаа киэһэ аайы биһиэхэ киирэн ону-маны сэһэргэһэрэ, сытыары сымнаҕас майгылаах кэпсэтэ олорон сотору-сотору «Ноо» диэн сэҥээрэрэ. Саша өлбүтүн кэннэ дьоммор манныгы сэһэргээбитин саныыбын. Оҕом сарсыарда киҥэ-наара холлон уһуктара, укуол биэрдэхтэринэ күнүс арыый көнньүөрэн түүлүн эҥин кэпсиирэ. Биирдэ аҕаа, түһээтэхпинэ миигин улахан баҕайы балык атахпыттан хабан ылла диэбитэ. Ол иһин баҕар сылбырхай буолбутугар сайын кэлиитигэр тиийээрэй дии санаабытым. Ылдьаа бэйэтэ кэргэнэ Мааппалыын утуу-субу өлөөхтөөбүттэрэ. Мааппа оҕолонобун диэн хаана баран, Ылдьаа төбөтүгэр хаан туран. Оттон Федя тракторга прицебы холбуу турдаҕына тракторист өйдөөбөккө кэннинэн астарбыт бүттэҕэ ол. Ньир-бааччы үчүгэй баҕайытык олорбут ыал буруолара сабыллыбыта. Арай соҕотох уоллара Ильюшка эрэ билигин баар. Бу барахсаттары Ылдьаа уонна Мааппа диэн этилэр диигин дуу? Николай Максимович умуллан хаалбыт бөппүрүөскэтин төрдүгэһин тылын төбөтүнэн ньэлбээн кэбиһэ-кэбиһэ хаптаһа халтаһалара сабыччы түһэн тугу эрэ толкуйдаан балачча саҥата суох соҥуоран олорбута. Тибиигэ суорума соруктаммыт Мааппа уонна Ылдьаа дьылҕаларыгар Мэҥэ Алдан Мааппалаах Ылдьаана Ылдьаатын төлкөлөрө хайа эрэ өттүнэн алтыһалларыттан бэркиһээбитэ дуу эбэтэр туохтан сылтаан ити ааттары кумааҕыга хаалларбытын аттарбыта эбитэ дуу. Аҕыйах сыллааҕыта Мэҥэ Алдан ыһыаҕар бэрт үтүө быһыылаах-таһаалаах быыппастыгас былчыҥнардаах Илья Ылдьаалаах Мааппа үһүс уоллара мас тардыһан быччыгыра бачыгыратыһарын бэркэ сэҥээрэ да, үөрэ да көрбүтүм. Олох быстыбатын үтүө дьоннор хааннара көлүөнэттэн көлүөнэҕэ салҕанан бара туруохтун. Айан аартыгын арыллыыта. Олох тыйыс тыына саҥардыы сүһүөххэ турар эрдэххиттэн биллибитинэн барар. Бэлэмнэнии кылааска урут нулевой диэн ааттыыллара. Үөрэнэ киирэн аан маҥнай оскуола аанын модьоҕотун бииргэ атыллаабыт оҕолоргуттан хайы-үйэ хас да киһи билигин суох. Федя Колодезников, Ваня Николаев, Паша Дарбасова, Даша Протопопова. Федя туһунан кэпсэтиим. Кэпсээтим. Оттон Ваня ыраас хааннаах чэбэр уол этэ. Тоҕо эрэ кинини таптаан Лермонтов диэн ааттыыллара. Капитан буолар баҕалаах өрүс училищетыныгар үөрэнэ киирэн баран соһумардык суох буолбута. Пашалаах биһиги ыалларбытыгар Дьөгүөссэ оҕонньордооххо дьукаахтаһа сылдьыбыттара. Ол иһин оскуолаҕа аргыстаһан барарбытын өйдүүбүн. Биир сайын Пашалаах оҕуруокка үлэлии сылдьан күнүскү омурҕан кэмигэр Алдаҥҥа сөтүөлүү киирбиттэр. Ыраах хараарар үөс тааска ахсым сүүрүгү өксөйө дьүөгэ кыыһынаан харбаан тиийбиттэр. Сынньана түһэн баран төннүбүттэр. Дьүөгэ кыыһа кытылга чугаһаан иһэн эргиллэн көрбүтэ Паша суох. Арай уу урсуна туох да буолбатаҕыныы ирбинньиктэнэ дьиримнии мөхсө сытар үһү. Даша оҕолоноору былаҕайга былдьаппыт этэ. Бииргэ оскуолаҕа киирбиттэрбиттэн билиҥҥэ диэри Коля Колодезниковтыын доҕордоһобун, төрөөбүт Правда сопхуоһун төһүү үлэһитэ, биирдэ эмэтэ куоракка киирдэҕинэ түүн үөһэ ааһыар диэри уруккуну-хойуккуну ахтыһа олорооччубут. Колялаах аҕалара эрдэ өлөн даҥын буоругар эрбэһин ыга үүммүт дьиэлэрэ иччитэхсийбитэ, түннүгэ үөлэһэ суох дьиэ иһинэн-таһынан сырсарбыт. Онтон Коля аҕыйах сыл балыс быраатын Тимканы сүгэн кэбиһэр итиэннэ кинилэр дьукаахтаһа олорор дьиэлэригэр тиийэрбит. Коля ийэтэ ыраас кытархай хааннаах Балбаара биһигини таптыы-таптыы баарынан-суоҕунан аһатара. Мин өссө бииртэн манна талаһарым. Балбаара сахалыы кинигэлэри наһаа сөбүлээн ааҕара. Санаабар билигин да баар, таһырдьа сааскы күнтэн тунал маҥан хаар киһи хараҕын саатырда чаҕылыйар кыараҕас борук-сорук дьиэ иһигэр күлүмэх сардаҥалар күлүбүрүү кутуллан кырааската суох бэйэ оҥоһуута мас остуолу сырдаталлар уонна симик куолас сөтөллөн ыла-ыла биир күрүс дуораһыйар. Ити Коля ийэтэ биһиэхэ Дмитрий Таас кыһыл көмүс хоруоп сэһэнин ааҕар. Доҕорбунаан айахпытын ытан тыынарбытын кыатанан түҥ балай күһүҥҥү түүҥҥэ лааппынан лааппыны халаан күлүгүлдьүһэр түүлээх уллуҥах түөкүттэргэ абара сатара олоробут. Балбаара уҥуохтаах баайытык өтөлүннэ уонна кинигэни туора уунна. Чэ бүгүн сөп буолуо, сарсын ааҕыахпыт. Бу кэнниттэн 46 дьиэни саҕалыахпыт. Онно Кириһээн куоракка хайдах сылдьара кэпсэнэр. Үөрэн-көтөн таһырдьа ыстанабын күлүм күн, чаҕыл хаар уонна сарсын эмиэ мүччү-харчы хапсыылардаах, быһылааннаах сырыыларынан айаннааһын эйгэтэ күүтэриттэн дууһа үөрэр. Сылтан сыл аастаҕын аайы кинигэлэргэ ылларыы ордук күүһүрэн иһэргэ дылы. Бүгүҥҥү олохпут булкуур тэккиир, иннэ-кэннэ биллибэт дьиҥигэр арай кинигэ эрэ баар. Араас дьыл күн күдэригин уҥуордаабыт халбаҥнаабат туоһу, киэҥ-холку сүбэһит, ымыттыбат муударай өй хаата. Умсулҕан кинигэ улаҕата-уорҕата биллибэт муоратынан айанныыр, аартыгы арыйарга күүс-көмө буолбут Балбаара барахсан сырдык кэриэһигэр нөрүөн нөргүйэбин. Саха эмээхситтэрэ Күөх кырыска оонньоон-көрүлээн күөлэһийэ сылдьан соҕотохто киһи саҥатын истэбин. Аан ханан баарый? Эргиллэ түспүтүм хараҕа суох Лэпсэй оҕонньор олбуор айаҕар кэлэн ааны булбакка тайаҕынан далбаатана турар. Хап-сабар утары сүүрэн тиийэн торуоскатыттан тутан дьиэҕэ сирдээн киллэрдим. Эһэм оҕонньор төһө да салҕа буоллар мас чааркаан оҥорон ол чааркааннарынан чөкчөҥөлүүр этибит. Быһаҕынан талаҕы кыһа олорон үөлээннэҕэ киирбитин көрөн, «Хайа, Лэпсэй, тугу кэпсээтиҥ?» дии тоһуйда. «Суох, эйиэнэ. Кырдьаҕастар мас ороҥҥо сэргэстэһэн, сэһэргэһэн эрдэхтэринэ таһырдьа ыстанабын. Лэпсэй оҕонньортон дьоннор тоҕо эрэ толлоллоро. Былыр нэһилиэгэр кинээстии сылдьыбыт, онтукатын сылааһына баар быһыылааҕа, холкуос да саҕана бэрт чиҥ-чаҥ кытаанах ирдэбиллээх кырдьаҕас дииллэрэ. Кэлин хараҕа суох буолбут үһү. Кинээстээбит куортуга ампаарга ыйанан турарын кини сиэнэ Сашаны кытта тутан-хабан, кыыныттан хостоон төһө сытыытын билээри эрбэхпит төбөтүнэн бигиирбит. Лэпсэй оҕонньор балачча уһуннук ыалдьыттаата, бадахтааҕа чэйдээн эт сиэн бүттүбүт өссө сэһэргэһэ түстүлэр. Оттон биһигиттэн тосту өҕүллэр уулуссаҕа иккис дьиэнэн турар кыстык угун саҕа кыра балаҕаныгар оҕонньору сирдээн биэрбитим. Хас да хонон баран уулуссаҕа Сашаны көрсөбүн кэри-куру эһэбит оҕонньор өлөн хаалла диэтэ. Онно-манна тиийэ сатыыр баҕа санаа быһыыта дэллэритэн мин тоҕо эрэ балаҕан иннигэр баар буолан хаалбыппын өйдүүбүн. Сэрэнэн-сэрэнэн иһирдьэ киирбитим кэтэҕэриин ороҥҥо хоруопка Лэпсэй оҕонньор сытаахтыыр, сирэйэ наһаа кубарыйбытыттан олус дьулайан куттанан кэннибинэн чугуруҥнаан чэпчэки халҕаны сэгэтэн төттөрү тахсыбытым. Ол эрээри орой мэник оҕо сааска чаҕыйбыппын тута умнан тэлиэгэлээх аты тула сырсан сылдьан хатырыгынан барахсан эрдэхпитинэ хоруобу көтөхпүт дьоннор таҕыстылар, оҕолор ылычып бардылар. Хоруобу тэлиэгэҕэ уурдулар, аты тэһииниттэн сиэтин оргууй аҕай хоҥуннулар. Күөҕүнэн долгуйар суолунан оччолорго тыраахтар массыына тибилийэ илигэ талыгырата турбуттарын биһиги сыыҥпытын өрө сыҥа-сыҥа одуулаһа хааллыбыт. Ити кэнниттэн боччумура охсон ампаар ойоҕоһугар төбүрүөннээн олорон өлөр диэн тугун толкуйдуу сатаатыбыт. Тула бүтүннүү сып-сырдыга чапчаалхай күн да күн күлүмнээн ампаар эркинигэр тайанара. Маны барытын көрөр кыаҕа суох, умнан им балайга симэлийэн иэдээнэ Симэлийии иэдээнэ биһиги оҕотук өйбүтүгэр хайдах да батан киирбэтэҕэ. Сотору соҕус кылабыыһаттан дьоннор төннөн кэллилэр, балаҕаҥҥа киирдилэр, таҕыстылар арай Лэпсэй оҕонньор ходоҕойо Маайа эмээхсин тууйас туппутунан аа-дьуо сиҥнэҥнээн биһиэхэ кэллэ уонна хос хас биирдиибитигэр алаадьы биэрдэ. Чэ, оҕолоор, дьиэҕитигэр барын куттанымаҥ. Эһиги улаатыаххытыгар диэри өлбөт мэҥэ уутун булуохтара, оччоҕо эһиги күн сириттэн хаһан да күрэниэххит суоҕа. Оҕо саас ааһан эдэр саас кэлбитэ 60 сыллар бүтүүтүгэр бүтүүлэрэ Дьокуускай, мин үөрэххэ саҥа кэлбит киһи куораты кэрийэн барыны бары көрө-истэ сатыыбын. Биир күн иккиэ буолан кылабыыһаҕа сырыттыбыт. Кэнникинэн салҕан дьиэлээри балачча өр кылабыыһа аанын көрдөөн мэскэйдэннибит. Кэмниэ гынаҕа солбуор хаптаһыннар көтүллүбүт миэстэтигэр киһи батар хайаҕаһыгар тиийдибит. Көр эрэ, тахсар сирбитин син буллубут ээ, табаарыһым саҥаллайда. Ону истэн олбуор кытыытынааҕы киһи уҥуоҕун эргийиитигэр тайанан турар саха эмээхсинэ биһиэхэ хайыста. Тоҕойдоруом уонна Манна хаһан да кэлимэҥ. Университекка үөрэнэр маҥнайгы сылым күһүнүгэр Үөһээ Бүлүү оройуонугар практикаҕа бардыбыт Далыртан ыҥыырдаах атынан Кырыкый диэн кырыы учаастакка айаннатан таҥкычахтаттыбыт. Аара Чапаев учаастагар хонор буоллубут, биһиги үһүө буолан кырдьаҕас эмээхсиннээх ыалга түбэстибит. Сарсыарда чэй иһэ олордохпутуна дьиэлээх эмээхсин «Оҕолоор, бөөлүүн түһээн эһиги инникигитин билгэлээтим. Барыта үчүгэй буолсу, өтөрүнэн ким да аймах-билэ дьоҥҥуттан ыалдьыа-сүтүө суох, бэйэҕит этэҥҥэ сылдьыһыккыт. Оо, киһиэхэ үтүөттэн атыны баҕарбыт баҕарбат алгыс эрэ тылларын кытта сылдьар саха эмээхситтэрэ барахсаттар, эһиги сырдык баҕаларгыт күн бүгүҥҥэ диэри үөрүү сыдьаайынан кынаттыыллар, сүргэни көтөҕөллөр. Ол иһин ааҕааччы эйиэхэ туһаайан этэрбин көҥүллээ. Эйиигин аҥардас, дьол-соргу эрэ кэтэстин, кытаат, өлөн-охтон биэримэ. Харабыллааһын Хаһан эрэ сэрии иннинэ дуу, саҕана дуу учууталлыы сылдьыбыт Ньукулай Лэпсэйэбис биһиэхэ киирдэҕинэ эһэм бэркэ сэргэхсийэрэ. Үөрэхтээх киһи ону-маны сырдатарын, сиргэ-дойдуга туох быһыы-майгы буоларын кэпсиирин эһэм олус сөбүлүүрэ. Ньукулай Лэпсэйэбис эдэригэр көрү-нары көҕүлүттэн да тутартан маппатах буолуохтааҕын сэрэйэбин. Улаханнык итирэн атын ыҥыырыгар икки өттүнэн иэҕэҥнии-иэҕэҥнии тоҕо эрэ нууччалыы «Хозяин дома, хозяин дома» диэн хаһыытыы-хаһыытыы атынан торҕо сэлиинэн астаран ааһарын биһиги сыыҥ-сыраан кырачааннар итиннэ-манна саһан туран көрөрбүт. Күөгэйэр күннэрин саҕана ыччаттары батыһыннара сылдьан «Сарыы маат» диэн ыһыытыырын эккирэтэн сэбирдэхтэнэн иһээччилэр «Сарыы маат, сарыы маат» диэн күргүөмүнэн үтүктэ-үтүктэ баһылыктарын сампай уопсан бытырыыстаналларын туһунан көр күлүү аҥардаах кэпсээн хаалбыт. Ол туһунан кэлин Саха АСР үтүөлээх учуутал Гаврил Амосович «Сарыы маат» диэн туох өйдөбүллээх тыл этэй диэн ыйыппытын Ньукулай Лэпсэйэбис маннык хардарбыт. Ыраахтааҕы эстибититтэн үөрэ-көтө сылдьар дьонно «Царю мать» диэн этэрбит, ону өйдөөбөккө күлүү оҥостоллор. Онуоха Гаврил Амосов бэйэтэ да олус юмордаата мүчүк гыммыт үһү. Оо, дьэ сүрдээх да дириҥ ис хоһооноох тыллары билбэккэ сылдьыбыппыт. Ол Ньукулай Лэпсэйэбис биирдэ эһэбин кытта кэпсэтэ олорон дьиэ иһигэр сүүрэ-көтө сылдьар уолчааҥҥа миэхэ хайыста: «Хайа тоойуом, сарсын биһиэхэ хоно кэл, харабыл буолуҥ, ха-ха-ха» диэмэхтээтэ. Эһэм эмиэ дьээбэҕэ тиллээччи этэ, бэркэ күлбүт-үөрбүт: «Кырдьык хонон кэл» диэтэ. «Хамнаскын көрүллүө доҕор, ха-ха» Ньукулай Лэпсэйэбис өссө тэптэр хантас гынар күлэн лаһыгыратар. Оччолорго бэлэмнэнии кылааска саҥа үөрэнэн эрэр уолчаан тоҕо кинилэргэ хоно барарбын тугу харабыллыырбын аахайбатым. Сарсыныгар перемена кэмигэр Ньукулай Лэпсэйэбис төрдүс кылааска үөрэнэр уола Коляҕа тиийдим. Бүгүн эһиэхэ хоно барабын, аҕаҥ инньэ диэбитэ. Коля да дьиктиргээбэтэ, буолуохтаан курдук иһиттэ. Уруоктар кэннилэриттэн кинилэргэ тэбинним. Ньукулай Лэпсэйэбис суох, хаандыгалаабыт үһү, ийэлэрэ саҥата-иҥэтэ суох алаапыс баар. Колялаах кытта оонньуу-оонньуу үчүгэй баайдык хонон туран дьиэлээтим. Кинилэр саахарыт хобордооххо уулларын таас кэмпиэт оҥорон сииллэр эбит, ону бэркэ биһирээтим. Итинтэн нэдиэлэ курдук ааспытын кэннэ Коля эмиэ уруоктар быыстарыгар көрсөн эттэ. Аҕам илдьиттээтэ биһиэхэ бара сылдьыаҥ үһү. Үөрэнэн бүтээт иһиттиэм истибэтиэм диэбиттии Ньукулайдаахха харса суох саба сабаатым. Алааппыс аҕыйах кэмпиэти, хаалаах бичиэнньэни биэрдэ. Бу аҕабыт кэһиитэ Хаандыгаттан кэллэ уонна тоҕо эрэ курустук мичээрдээтэ. Сотору Ньукулай Лэпсэйэбис куолутунан биһиэхэ кэллэ. Эһэбитээн кэпсэтэ олордоҕуна кини хараҕын далыгар киирэн биэрбиппэр сүрдээҕин үөрэ түстэ. «Хайа, доҕоор, хамнаскын ааҕыстыҥ дуу? Ха-ха! Дьэ, маладьыас, эмээхсиммин харабыллаан кэмпиэт бөҕөҕө тигистиҥ буолбаат?» Сайын кэлбитигэр Колялыын иккиэн оҕуруокка үлэлээн иннэлээх саптыы сэнньикэлэһэбит. Билигин санаатахха онно Баар эбит үлэҕэ үөрэнии дьиҥнээх оскуолата. Оҕурсу, помидор, хаппыыста рассаадаларын бааһынаҕа көһөрүү кэмигэр сөрүҥҥэ үүнээйи кэхтибэт диэн күнүс 12-ттэн түүн 12-гэ диэри үлэлиирбит. Оттон көннөрү күннэргэ сарсыарда тоҕустан саҕалаан ортотугар иккитэ аһаан киэһэ сэттэҕэ бүтэрбит. Ити эрээри биир эмит төрөппүт эбэтэр оҕо күүскэ үлэлэтэҕит диэн кыҥкыйдыырын, үҥсэргиирин адьас истибэтэҕим. Бар дьон кыайыыны хоһууннук уһансабыт уоттаах сэриилэрин сыллара кэм-кэрдии күдэргинэн сабылла иликтэрэ кырыктаах кыргыс толоонун туораабыттар, охсуулаах үлэ чыпчаалын угардаабыттар. Ол саҕана холкуос, сопхуос төһүү дьонноро этилэр. Кинилэр оҕолору күүрээннээх үлэҕэ кынаттыыллара. Көһөрүү кэнниттэн арыый холкутуйарбыт, биирдэ сынньалаҥ кэмигэр Коля эттэ: «Мин кулгаахпын сатаан хамсатабын ээ, көрдөр эрэ» өрө көтө түһэбин. Уолум хараҕын симмэхтээтэ, сирэйин мырдыҥнатта, кулгааҕа хамсаабат. Арай эминньэҕэ кыратык ибирдииргэ дылы. Тайах курдук кулгааҕын сапсыҥнатарын күүппүт буолан астымматым да, киһим санаатын көтөҕөөрү сэҥээрэбин. Син хамсыыр эбит. Талласпыт сэбирдэхтэр быыстарыгар бөлтөрүспүт оҕурсулар саһаралларын саҕана Коля аҕатын туукка саатын сүгэн кэллэ. Оҕурсулары тураахтар буулаан эрэллэр. Онон биир эмит түөкүнү түҥнэри ытан ураҕаска төбөтүн оройунан таҥнары ыйыыр сорудахтаахпын. Оччоҕо атын дааҕынайдар куттанан чугаһаабаттар үһү. Ол эрээри тураахтар таҥнары ыйанар баҕалара суох быһыылаах биһигини көрдүлэр да бэрт ыраахтан тыас хомуналлар. Оннук мэлийэн кырдал саҕатыгар сукуһан олордохпутуна биир тураах көтөн кэлэн тэйиччи соҕус олорунан кэбистэ. Коля саатын харбаан ылла, кыҥаата, саа тыаһа сатарыыр да туох да буолбатах тураах тыа уҥуоргу саҕатын диэки дайаҥныы турда. Туй-сиэ, Колям сиргэ силлээтэ. Ол иһин да турааҕы сүрдээх бөҕө дииллэр ээ. Онон сыыстарбыт да тураах бөҕөтүн уу харахпытынан көрөн итэҕэйбэт дьон итэҕэйбит дьон сиэринэн күө-дьаа сэһэргэһэ-сэһэргэһэ хаамсыбытынан барабыт. Оҕуруоппут үс сиринэн баар. Сэмэн бүтэйигэр кырдьаҕас өтөххө уонна Кирилэ өтөҕөр. Сотору оҕурсу быһыыта саҕаламмытыгар Сэмэн бүтэйиттэн, кырдьаҕас өтөхтөн хастыы да куулу оҕолор тачкаларга анньан ыйата хордой ампаарын иннигэр аҕалар буоллахтарына, Кирилэ өтөҕүттэн кыргыттар наһыылка быһаҕаһыгар да тиийбэт оҕурсулаах сүүрэр хаамар былаастаах элэгэлдьитэн кэлэллэр. Онтон уорбалыыр санаа киирдэ. Бу дьоннор киэнэ тоҕо аҕыйаҕай? Коля биһикки кинилэри кистээн кэтээн көрөргө быһаарынныбыт оҕуруот сирин эргийэ сүүрэр күрүөҕэ тумустуу үтэн киирбит арыы чараҥ хатыҥар төрдүллэригэр кириһэн сыттыбыт. Кыргыттар суохтар, халампаастаахпыт, олбу-солбу онон көрөн бэрэбиэркэлиибит. Оҕурсу кирээдэлэрэ ытыска уурбут курдуктар. Ити кэмҥэ солуурдар таҥкынастылар. Биэс-алта кыыс кэллэ, кэпсэтэр саҥалара былык Үлэлэрэ да ол тэҥэ көтүмэх буолла, кирээдэ биир уһугуттан атын уһугар диэри солуурдаах ууну биирдэ ыһан килэтэллэр, ол сылдьан оҕурсуну туура тарда-тарда сииллэр, этиэх түгэни уу кутан бүттүлэр. Аны билэр уоллара тиийэн кэлбитигэр төһө кыайарынан оҕурсунан хараҕала хадаҕалаатылар. Коля биһиккитини көрө-көрө испит буһа сытта. Хас биирдии умнаһы хайдахтаах харыстаан көрөрбүтүй, истэрбитий, биир да оҕурсуну сүтэрбэккэ кыһаллан үүнү хомуйарбытый, Оттон манна итинник дьаабы, ол да иһин куруук аҕыйаҕы туттараллар эбит. Бу дьалаҕай дьалбаа быһыы туһунан тыллаан, кыргыттары сөптөөх сэмэҕэ суҥхаҕа тартаран баран сарсыныгар төһө көннөрүммүттэрин билээри Колялыын иккиһин харабыллыы бардыбыт. Бу сырыыга кэтиир сирбитин уларытан сыыр сирэйигэр хаһааҥҥы эрэ сонуок оннугар эрбэһин ыга анньыбытын быыһыгар саһарга сөбүлэстибит. Арай сонуок үөһэ дуу, аллараа дуу өртүгэр олорорбут туһунан мөккүһэн ыллыбыт. Онтон кини этиитин ылынан сыыр үөһэ эрбэһин быыһыгар хорҕойдубут. Кыргыттар кэллилэр бу сырыыга бэҕэһээ курдук кутааламматтар, ботур-итир кэпсэтэ-кэпсэтэ кыһаллан-мүһэллэн үлэлээтилэр, ууну кичэйэн куттулар, сыыһы ыраастаатылар. Бүтэллэрин саҕана хайалара эрэ «Оо, бытаһыт!» диэн саҥаллайда. Бары сиирэ-халты охсо-тэбэ сырсан битигирэтэн биһиги сытар эрбэһиннэрбитигэр сүүрэн кэллилэр. Коля биһикки ыксаатыбыт сиргэ сытыахпытынан сыһынныбыт. Хата кутуйахтарын өлөрдүлэр быһыылаах, тыас-уус симэлийдэ. Кыргыттар барбыттарын кэннэ көрбүппүт сонуок анарааҥҥы эрбэһинэ били мин олоруохха диэбит лоскуйум илдьи тэпсиллэн хаалбыт. Коляны истибитим ордук буолла. Онтон атын харабыллар саҕабытыттан харбатыахтаах эбиппит. Оҕо саас харабыллааһыннарын туһунан бүтүн Бүгүн толкуйдаатахха, бастакытынан кырдьаҕастар миигин атаахтаппыт дьүһүннэрэ буоллаҕа уонна дьээбэлээн күлэн-салан санааларын көнньүөрдэн ыллахтара. Оттон хараҕы баайан көҥкөйдөтөн үлэлииллэрэ тутуллу үлэлииллэрэ тутуллубут кыргыттарга ити инникитин үөрэх буолуон, үчүгэй өттүнэн эрэ дьайыан сөбө. Ол эрээри киһинэн бэйэ-бэйэни итэҕэйсибэт буолуу психологията олус да дириҥник иҥмитэ, бэл, оҕолор оонньуу-көр кэриэтэ харабыллааһыннарыгар эмиэ көстөр эбит дуу диэн сонньуйа саныыбын. Төннүөхпүн баҕарабын. Биирдэ ийэм миэхэ эттэ: Марыына уола Куола Ньукулаайап үөрэҕин бүтэрэн кэлбит үһү. Тыый, бэрт эбит, мин сүбэлэтэ-амалата бара сылдьыһыыбын. Коля аҕата Ыстапаан маҕаһыыҥҥа атыылааччы этэ. Хайа доҕоор, тугу ылаҕын? Маҕаһыыҥҥа биирдэ эмэ сырыттахха күө-дьаа ыйытара. Киилэ аҥара арыы даа. Бу куһуогу дуохха дьэ, ахсаанньыт бөҕө буоллаҕыҥ. Саманан быстахпытына киилэ аҥара тахсыа дуо? Мин өскүөрүтүн кэҕис гынабын, арааһа. Ыстапаан арыыны быһан ыйыыр, лоп курдук киилэ аҥара буолар. Дьэ бу маладьыаһы көр, адьас грамыгар тиийэ чопчу эппит ээ, инньэ гынан барытын бэйэтэ оҥорбут эрээри хайҕаныыта наар миэхэ буолан маҕаһыынтан тахсарым. Оттон ийэлэрэ сахаҕа үрдүк төрөлкөй уҥуохтаах Марыына миигин оҕолоруттан атыннык санаабат курдуга көрүстэр эрэ, «Хайа, Коляҕын көрүстүҥ дуо?» эбэтэр куоракка үөрэнэ киирбитим кэннэ «Полинаҥ хайдах сылдьарый?» эҥин диэн оҕолорун миэхэ сыһыаран ыйыталаһара. Ыстапааннаах Марыына уон оҕолоохторо эрээри кинилэр дьиэлэригэр киирдэххэ барыта ып-ыраас чэм бааччы, туох да ыһыллан-тоҕуллан сытарын көрбөккүн, оҕолор да баардара-суохтара биллибэт. Намыһах эрээри уһун синньигэс маҥан оппуохалаах дьиэлэрэ уулусса өртүнэн күп-күөх чэриэмпэлэринэн суугунуура, чэпчэки хаптаһын кэликкэни сигэтэн олбуор иһигэр атыллыыбын. Дьиэҕэ киирбитим Коля аан хоско дьыбааҥҥа өттүгэстээн кинигэ ааҕа сытар. Мин үөрэххэ киирэр баҕалаахпын, онон киниэхэ сүбэлэтэ кэлбиппин истэн кэтэҕин диэки ньалҕаарыччы тарааммыт уһун кугас баттаҕын имэрийэ-имэрийэ эттэ: «Хайаан да туттарыс, куонкурустаах да буоллун кыһаллыма, киһи киһиттэн уратыта суох, муостаах-туйахтаах дьоннор суохтар». Ити тылларын төрүт умнубаппын. Билигин тугу эмит кыайымаары ыарырҕатан, киэптэтэн бардахпына саныыбын, атыттар ситиһэллэрин мин да син биир оҥоруом, муостаах-туйахтаах дьоннор бу суохтар. Коля балта Полялыын оскуола аанын тэҥҥэ аһан, бэлэмнэнии кылааска үөрэнэ киирбиппит. Биир кыһыҥҥы күн бары кылааһынан оскуола олбуорун муннугар турар баанньыкка суунаары тиийбиппитигэр сопхуос Ылдьаа Сүөдэрэбис бэркэ соһуйа көрүстэ. Бары бииргэ суунаары гынаҕыт кэбиис, сатаммат учууталгытын күүтүн кини хайдах этэринэн. Учууталбыт кэлэн барыбытын баанньыкка киллэртээтэ, алталаах-сэттэлээх бэдиктэр кыыс уолу уратытын да араарбат буоллахпыт. Бииргэ суунан чалбаатанныбыт. Дьиэбэр кэлбитим кэннэ ийэм атын оҕо таҥаһын кэтэн кэлбиккин диэтэ онтукам Полялыын атастаспыппытын билбэтэх эбиппит. Ол туһунан ийэлэрбит кэлин хойукка диэри күлсэ, күлсэ ахталлара. Дьэ ити курдук, оскуолаҕа үөрэниибит бэрт көрдөөхтүк саҕаламмыт. Полялыын оскуолалары, университеттары 16 сыл бииргэ үөрэммиппит. Ол киһи олоҕор наһаа уһун, эмиэ да адьас кылгас курдук. Киһи олоҕор ити уһунун кылгаһын мунаахсыйар ким кэммиттэн аҕыйах түгэнэ ахтан аһаарыым. Кыра кылааска үөрэнэ сылдьан Өктөөп бырааһынньыгын саҕанааҕы каникулга кулууп библиотекатыттан сабыс-саҥа кэлбит Мюнхгаузен мүччүргэннээх сырыылара кинигэни уларсан үөрэн-көтөн иһэбин. Ийэм бэрэски бөҕөнү буһаран сырылата хаалбытын өйдөөтөхпүнэ санаам өссө көтөҕүллэр. Чэбдик тымныы күн хаар кыырпахтара баһаам элбэх мөһүүрэлэр буолан тырымныы чаҕылыһаллар. Уун-утары Поляны көрсөбүн. Ис-иһиттэн сырдыы мичилийбит. «Ээ, ити кинигэни мин эмиэ ылан иһэбин ээ» үөрэ-көтө чаҕаарыйар. Аны санаатахха туох да суолтата суох курдук, ол эрээри үөһэттэн күн күлүмэх уота күлүмүрдүүрэ, оттон биһиги сабыс-саҥа тахсыбыт кинигэлэрэ кыбынан турарбыт өйбөр хатанан хаалбыт. Уоммутуттан тахсыбыппыт кэннэ сайын Поля Якутскайга киирбит сураҕа иһилиннэ. Биирдэ велосипединэн сылдьан Поляны көрсөбүн, кэккэлэһэ тэбэн тыкаарытан иһэбит. Хайа куорат төһө бэрдий? Бэрт бөҕө буоллаа. Оттон Полянскайы көрдүҥ дуо? Ити саҕана куоракка Полянскай кэллэ диэн хаһыатынан, радионан тарбыйыы бөҕөтө. Суох, массыына бөҕөтө субуруһан ааспыта онно хайа эрэ массыынаҕа олорор үһү. Оо, дьэ массыыналаах тойоттору үгүстэр да эбит. Санаарҕаама сэбиэскэй былааска ким баҕарар улаатан үлэһит буоллаҕына массыыналаах салайааччы буолуон сөп. Ити дэбдэҥ санаабыттан билигин сонньуйабын. Күн бүгүҥҥэ диэри кур бэйэбит кубулуйбакка билисипиэти эрэ бас билэ сырыттахпыт. Биирдэ Поляҕа улаханнык махтаммыттаахпын. Төрдүс кылааһы бүтэрбит оҕолор Мэҥэ Алдантан соҕотохто тэлэһийэн дьоммутун-сэргэбитин, дьиэбитин-уоппутун олус ахтарбыт. Ол иһин Алдан тардар эрэ хас өрөбүл чугаһаатаҕын аайы хайа дьиэҕэр бараҕын дуо диэн эрдэттэн өрүкүнэһии буолара. Алтыс кылааска үөрэнэрбэр ахсынньы биэс күнүнээҕи оччотооҕу Конституция өрөбүлэ буолаары аҕай турдаҕына Мэҥэ Алдантан трактор кэлбит диэн сурах чаҕылханныы тарҕанна. Арай бирикээс дуоскатыгар биллэрии ыйаммыт. Мэҥэ Алдан оҕолоро бу өрөбүлгэ дойдуларыгар бараллара булгуччу бобуллар. Ону ааҕан соҕотохто уоска оҕустарбыт курдук буоллубут. Ол эрээри мин син биир барыам диир санаабын төлөрүппэтим. Хас да оҕоҕо барыаҕыҥ диэн этэн көрдүм да буолумматылар. Бүтэһик уруокка наһаа ыксаан адьас өгдөҥнүү олордум. Ахсынньы кылгас күнэ хайыы-үйэ суһуктуйан эрэр звонок тыаһыырын кытта таһырдьа ыстанабын дьиэлээ. Дьиэлэнэр ыалбар убайым аахха киирэн мин дьиэбэр бардым диэн эттим уонна кыратык чэй иһээт тахсан тиэтэйэ саарыйа икки көстөөх айаммар хоочугурайа турдум. Оскуола сыырыгар тиийиибэр эбэ алааһын уҥуор бүөртэн биир трактор сыарҕатын соспутунан буруолуу-буруолуу алаас атын уһугар илин бас диэки дьүккүйэ турда. Мэҥэ Алдантан кэлбит трактор буоллаҕа дуу дии санаатым эрээри сэниэбин эһимээри сүүрбэтим. Илин бас ыалларын кэтэхтэринэн ыллыгынан баран айан аартыгар тахсарбар утары от тиэйэн сыарҕалаах оҕустарын туора мииммит икки оҕонньору туу-субу үҥүөхтээн иһэллэрэ. «Хайа нохоо, ханна бардыҥ?» диэтэ инникилээн иһээччитэ. Мэҥэ Алдаҥҥа «Оо, онно сибилигин аҕай тыраахтар барда ээ, кирэт ситиэҥ. Мин сиэнэн көрдүм да сир өтүө суохпун эмиэ хаамыынан бардым кырдьык тыраахтар тиһиликтэрин сабыс-саҥа суола субу дьэрэлийэр. Халлаан улам хараҥардар хараҥарда ичигэс өтөхтөрүн ааһарбар адьас да ытыс таһынар ыас хараҥа буолла. Санаабын көтөҕөөрү тохтоло суох ыллаан кигинэйэбин. Суол икки өттүттэн лиҥкинэс тииттэр сабардыы барырсаллар былыттаах дуу хайа үөдэн бэл халлааҥҥа сулустар көстүбэттэр. Суолбун эрэ нэһиилэ борутабын. Алдаҥҥа Токо сыырыгар кэннибэр арай ыраах өрүс ортотугар фаралар уоттара сандаарсаллар. Оо, тракторым ити турар дии санаатым, арай туох эрэ бэриллии түстэ да, фараларым уоттара сүр ахсымнык элэҥнэтэ турдулар. Дьиктиргээтим, пахай, трактор диэбитим массыына эбит дуу. Муус үрдүгэр халыйбыт тааҥнары дэлби кэһэн, хаатыҥка муус кыаһаан, таҥаһым сабын бүтүннүүтэ муус кырыа, ол иһин уҥа диэки сыарҕа суолу туораабытын таба көрдүм. Оо, бу соторутааҕыта Өлөксөөн Кырбаһааҥкын атынан кэлэ сылдьыбыт да, кини манан быһа бардаҕа дии санаат, ону батыспытынан бардым. Балачча өр хаампытым, симпитим кэннэ сыарҕам суола эмиэ айан аартыгар таһаарда. Эмискэччи иннибэр уоттар бөҕө чаҕылыҥнастылар да, хас да массыына субуһан иһэллэрэ көһүннэ. Бастакы массыына мин туһаайыбар кэлэн тохтоото, иһиттэн киһи быкта. «Хайа доҕоор, дьонуҥ кимнээх?» соһуйан хадара ыйытабын. Оттон бииргэ айаннаан испит дьонуҥ? Суох, мин соҕотоҕун ийэбин бу. Эргиллэн фаралар уоттарыгар чуолкайдык ыралыыр, ырылыйар сыарҕа суолун ыйабын. Чэ, дьоллоох уол эбиккин, дьиэлээ, массыыналар ааһа сирилэттилэр. Туохтан дьоллоох буолбуппун өйдөөбөккө муус кэлиэ хаатыҥкаларбынан сиирэ-халты үктэнэн түҥкүр-таҥкыр түһэн дьиэбэр киирбиппэр дьонум аймана түстүлэр. Мин иннибинэ Кириэс Халдьаайыттан кэлэн испит трактор муус тостон ууга түспүт. Сарсыныгар истибиппит трактор 15 метр дириҥнээх чүөмпэҕэ тимирбит, тракторист нэһиилэ тахсыбыт, кинини кытта кабина олорсон айаннаспыт үөрэҕин саҥардыы бүтэрэн ветеринардаан эрэ сүүрбэччэлээх эрэ Полина Козлякова эрэйдээх былаҕайга былдьаппыт. Ол күн аҕам миигин кураҕаччы муостатыгар диэри сыарҕалаах атынан илдьэн биэрдэ. Оскуолабар биир иэдээннээх сүгүлээн буолбут. Мин барбыппын билэн өллөҕө диэн түмүктээн олороллор эбит. Сарсыарда үөрэхпэр кэлбиппэр сонно оскуола линейкатыгар линейкатын оҥордулар. Бобуу баарын үрдүнэн күрээн барбытым иһин миэхэ кытаанах быыгабары биллэрдилэр. Линейка кэнниттэн кылааспар киирбитим арай оҕолортон ким да миэхэ чугаһаабат бары хайдах эрэ тэйэ тутта сылдьаллар. Онтон өссө сонуҥордум. Кытаанах быыгабар диэн оскуолаттан уһуллуу эрэ бэтэрээ өттүнэн миэрэ эбээт. Умса туттан олорон хараҕым кырыытынан көрдөхпүнэ аттыбар хайа эрэ кыыс тохтоото, төбөбүн өндөптөбүн Поля, «Хайа Гоша дьонуҥ хайдахтарый, мин дьоммун көрдүҥ дуо?» диэтэ. Онуоха махтал уйадытар иэйиитин сүүрээннэрэ сүрэхпэр сып-сылаастык халыҥнаабыттара. Айас ыксаан кутуйах иинин кэҥэтэ олордоххо истиҥ сыһыан, аһынар тыл хайдахтаах курдук күндүнүй, үчүгэйий. Онтон ыла отучча сыл ааста, билигин Полина Степановна Үөрэммит оскуолатыгар директордыыр, дойдубар тиийдэхпинэ сыл баһыгар-атаҕар биирдэ эмэ көрсөн, дорооболоһон аҕыйах тылы бырахсан ааһабыт. Убайа Николай Степанович университет доцена. Куоракка кэккэлэһэ дьиэлэргэ олоробут эрээри эмиэ букатын хам-хаадьа автобус тохтобулугар эҥин көрсөн аҕыйах сөкүүндэҕэ кэпсэтэн ылабыт. Онуоха мин күн кыһалҕата суох оонньуур-көрүлүүр атах сыгынньах оҕо сааспар төннүөхпүн, туох да ыҥыртарыыта-ыҥырыыта суох киирэн кэлэн оҕо сааһым доҕотторунаан ирэ-хоро кэпсэтиэхпин олус баҕаран кэлэбин. Тиһэх кэпсэтии. 1975 сыл от ыйа. Мин куоракка дьиэтэ суох буолан табаарыс уолбар олоробун. Орон тиийбэтиттэн үксүн муостаҕа утуйарым. Хаайыттан тахсыбыт Афанасьев аатын умнан кэбиспиппин. Милицияттан уурайбыт дуу, уһуллубут дуу Сэмэн Уопсай дьиэттэн үүрүллүбүт Роман диэн уолаттар бааллара. Ол эрээри кимнээҕэр да эйэ-дэмнээхтик, иллээхтик олорбуппут. Ол түүн ханнык эрэ суорҕан элээмэтин саптан муостаҕа сытан утуйан ылбытым. Арай түһээтэхпинэ Мэҥэ Алдантан араа-бараа үөскээбит уолум кэлэн турар уонна мин диэки көрбөккө куру сири ботугуруур «Ийэҥ өлбүт үһү дии, иһиттиҥ дуо?» Олус соһуйан куттанан уһуктан кэллим. Хата түүл эбит диэн эмиэ нухарыйан бардым. Төһө өр утуйбутум буолла эмискэ тас ааны Бэрт холустук тоҥсуйан дарбыйбыттарыгар бүөргэ аспыттарын уһукта биэрдим. Сонно ити миэхэ диэн санаа ыарыылаахтык курбулаата. Ойон тиийэн күрүчүөгү астым, көрүдүөр хараҥа банаар уота эйэҥэлиир лаппа холуочук Неймамахов здесь живет? диир. Да, это я. Распишитесь, срочная телеграмма. Кумааҕы лоскуйун ууммутугар кириэс мараас сурааһын тартым. Телеграммаҕа ийэҥ улаханнык ыарыйда суһаллык кэл диэн. Диэн ааҕаат таҥнан хачыгыраабытынан бардым. Ити түүн өрүс пордугар сатыы киирэн ракетанан дойдулаабытым да ийэбин баттаспатаҕым. Ийэм эрэйдээх мин түһүүрүм саҕана ыкса киэһэ өлөөхтөөбүт, арааһа тиһэх түгэҥҥэ сүрэҕин кыланыыта миэхэ кый бырах ыраах баар оҕотугар тиийэн илдьит буолан түүл-бэр көһүннэҕэ. Биир эт-хаан, ийэ оҕо сүрэхтэрин тиһэх кэпсэтиитэ буолан.